Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder disfrutar, para poder cantar, para poder alabar, pero más que todo, para poder escuchar la palabra de Dios. Es lo más importante, ¿no? Aquellos que están viniendo, ¿no? Están escuchando por Zoom y están viniendo, ¿no? Puedan venir y apresurarse. También el centro se está saturando un poco con movilidades, ya que es un día de carnaval, como dicen, ¿no? Pero es más importante hoy en día el poder alabar a Dios, para escuchar su palabra mediante el siervo, mediante la palabra de Dios, ¿no? Bueno, hoy vamos a entonar el himno número 46, por favor. Himno número 46. Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es el nombre de Jesús. Yo la ve, fue allí por fe, do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. ¿Cuántos somos felices cuando escuchamos la palabra de Dios? Más que todo, dentro de nuestro corazón, en el espíritu, ¿no? En esta alabanza dice, ¿no? En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí, por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Realmente es una palabra que se cumple en nuestra vida, en nuestro corazón, y esa felicidad eterna que solamente Él nos puede dar, mediante los ríos de agua viva, los cuales Él nos da para beber. Vamos a entonar el himno número 143, por favor. Himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Oh, cantadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, Bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Si de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Solo Dios nos puede dar esas palabras de vida. Solo Dios nos puede dar esas palabras para seguir adelante. Aunque la canción está un poco lenta, ¿no? Pero es muy, muy hermosa el contenido. Realmente puede darnos la gracia para poder seguir consumiendo de esas palabras de agua viva. El leer cada mañana al despertar la Biblia, el escuchar la palabra, el escuchar también la hora piadosa mediante los siervos, ¿no? Así constantemente Dios nos permite el poder escuchar su palabra. Y más hoy, el venir aquí a la iglesia para escuchar directamente del siervo, ¿no? Vamos a entonar el himno número 144, por favor. Himno número 144. Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas que allí puedo ver, y sobre todo al gran Redentor, el de los niños, el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí para salvarnos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús pecador, le diré, por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Realmente podemos alabar con alegría, ¿no? Porque Él lo ha hecho todo por nosotros en la cruz. Gracias, hasta aquí, hermanos. Muy buenos días, hermanos. Hoy domingo, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto dominical y hallando la gracia, escuchar la palabra. A través de la palabra vamos a recibir la esperanza. Amén, hermanos. También quiero agradecer a los hermanos que están conectados en las redes sociales o en el Facebook o también Jerusalén Radio en Bolivia. Esta mañana, hermanos, antes de dar paso a los testimonios, voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el culto dominical. Adelante, diácono. Después de la oración, voy a pedir a todos los hermanos, ¿no?, con un tiempo limitado, juntos poder glorificar y testificar. Amén. Adelante, diácono. Bueno, vamos a orar, ¿no? Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, una vez más usted nos permite reunirnos acá delante de usted, Señor mío. Porque de verdad, Señor, esta es tu voluntad, Señor, no es nuestra, Señor, no porque queremos o estamos acostumbrados, Señor, no porque esa es su voluntad, Señor mío. Usted nos quiere hablar, Señor, nos quiere compartir su palabra, su corazón, Señor, para que nos vaya bien de aquí para adelante, Señor. Muchas veces, Señor, de verdad, Señor, nos apoyamos en nuestros pensamientos, aunque usted mismo nos dice engañoso y perverso es el corazón. Maldito el hombre que confía en el hombre, de verdad, Señor. Pero usted muchas veces nos compartió estas palabras, pero aún así, Señor, aún así, siempre, Señor, la confianza en nosotros mismos sale, Señor. Por eso usted, Señor, cada vez nos quiere compartir su palabra, nos quiere hablar, Señor. Porque así nos dice, Señor, la verdad os hará libre. Cierto, Señor, si no fuera su palabra de verdad, uno, Señor, aunque cometemos errores, Señor, pero a través de su palabra podemos darnos cuenta, Señor, que de verdad, sin su palabra, no sé qué sería de nosotros, Padre Santo. Por eso esta mañana, una vez más, usted, Señor, tiene esa misericordia que de verdad, Señor, solo usted tiene, Señor mío. Por eso le agradezco y le agradecemos todos, Señor, tanto sus siervos evangelistas como seminaristas y todo el pueblo, Señor, que a usted, solo a usted, Señor, en su palabra nos apoyamos, en su palabra tenemos esperanza, Señor mío. Por favor, ayúdenos siempre a cada uno, Señor. Ayúdenos, Señor, tanto en la casa como en el trabajo o en el negocio, Señor. Así también con nuestros hijos, Señor, en la universidad, colegio, en la escuela, Señor. Solo usted nos puede apoyar, Señor, porque usted es nuestro Padre, Señor. Usted nos hizo, Señor, a su imagen y semejanza. Entonces solo usted tiene derecho de ayudarnos, bendito Dios. Así esta mañana se lo agradecemos por este momento, Señor. En el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, entre todos, ¿no?, los que estamos presentes, desea testificar. Adelante, hermano, pase. Buenos días nuevamente, hermanos, ¿no? Yo este tiempo me siento muy agradecido con Dios por tantas cosas que hace en mi vida, a mi familia, en cada uno de los seres que puedo ver, ¿no? ¿Podemos leer Hebreos 10, por favor? Hebreos 10, 14, Hebreos 10, 14, perdón. Dice así la palabra, ¿no? Porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados. Esta palabra para mí es muy hermosa, realmente. Cada palabra que comparte el pastor, ¿no? Antes del campamento incluso del CLF que se realizó en junio, ¿no? Decíamos con mi esposa, vamos a viajar a Argentina, decíamos. Pero como estábamos en el trabajo era muy difícil. Entonces dijimos, ¿no? La próxima vez que se haga un campamento en la Argentina, ni bien escuchemos, vamos a viajar, hemos dicho. Viajamos así, hemos dicho, ¿no? Y hemos buscado así o sea, era el campamento mundial ya en Argentina. Y escuchamos que se iba a realizar, ¿no? Y el vuelo era como unos $500, un poco menos, porque era antes de enero, ¿no? Cuando hemos escuchado eso. Pero luego de eso ya mi esposa se indispuso, se puso un poco mal, ¿sí? Luego también un poco vimos dificultad, no sabíamos qué hacer. Mi hijito también tiene 2 años y medio, y por ahí corre, y camina y molesta o llora. No sabíamos qué hacer. Llegando el día del campamento estábamos peor todavía. Ya dijimos, no vamos a viajar, ya es algo difícil. No creo que podamos así. Pero mi corazón tenía mucho, ¿no?, para poder ir allá. Incluso me habían llamado como para ser maestro. Así. Yo maestro, pero si es voluntad, no sabía qué hacer, ¿no? Entonces a mi esposa le dije, ¿no? ¿Qué hacemos? ¿Viajamos? ¿No viajamos? Yo me voy a quedar aquí, me decía mi esposa, porque Daniel se va a incomodar y yo estoy un poco mal y tantas cosas. Y realmente ya decidí, ¿no?, viajar. Cuando justo el día para viajar, decíamos, ¿no?, preguntábamos, ¿viajamos? ¿No viajamos? Estábamos en eso. Ya vio justo a nacer una hermana, ¿no?, que es nueva y que viajó con su hijito y su hijita más. Y me dice ella, ¿no?, viéndole yo a ella, yo me animé de repente, así, justo el día del que teníamos que viajar, así. Aunque yo ya había comprado unos días atrás y ya estaba todo organizado, saben cómo organizan la iglesia, ¿no? Pero justo ese día ya viajamos, porque además aquí igual me va a dar así, voy a estar un poco mal, voy a estar sola y tantas cosas me decía. Pero entonces viajemos, ¿no? Cuando hemos viajado, así, también era mi preocupación, no se pondrá peor, o estará mal, no sé, tantas cosas en mi ser, ¿no? De joven yo decía, Cuando era niño todavía, yo decía, cuando crezca voy a tener 12 hijos, porque mi abuela había tenido de mi papá, ¿no? 12 hijos. Unas vecinas también, 12 hijos. Ah, yo voy a jugar, voy a estar feliz con mis 12 hijos. Voy a jugar fútbol, voy a hacer esto, voy a hacer el otro. Pero así yo veía, mientras pasaba el tiempo, cada vez una situación muy difícil. Pero decía, no, voy a tener mis 12 hijos, voy a tener mis 3 profesiones, voy a tener mis 3 casas, mis 3 autos, todo con esperanza, como decir. Pero como niño. Pero luego de eso vi, ah, voy a tener solamente 6, 2 profesiones, 2 casas, 2 hijos. Y así iba bajando y mermando, ¿no? Voy a tener 3, voy a tener 1. Y luego decía a mis 30, 24, bueno, si Dios permite, voy a encontrar a alguien con quien me case, ¿no? Y a mis esperanzas totalmente bajas. ¿Por qué? Había pasado una situación muy difícil. No tenía profesión, no tenía trabajo y todavía estaba mal en la cabeza, ¿sí? Muchas situaciones. Realmente yo veo cómo Dios ha trabajado en mi vida por escuchar solamente su palabra. Al escuchar esa palabra que dice en Hebreos 10:10, dice, ¿no? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Eso despertó en mi ser algo muy hermoso. Y luego dice, hizo, en el 14, como les decía, porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados, dice. A mí me hizo perfecto. Aunque el doctor me hubiera dicho, no, usted no puede tener hijos. Y si tiene hijos, los va a tratar mal, los va a hacer daño. Hasta incluso un análisis de si podía tener hijos o no, decía que no. Hoy en día estoy muy agradecido con Dios. Dios me ha permitido un hijo tan bello, tan hermoso, tiene 2 años y medio. Y con mi esposa también viajar hasta allá fue una gracia enorme. Al volver aquí, ya nos enteramos, ¿no? Otra vez mi esposa está esperando, ya son como 2 meses y medio. Y realmente Dios trabaja, Dios hace las cosas. Dios me permite esta familia, el poder avanzar mediante su palabra, porque Él así es, Él así trabaja. Cuando nuestras esperanzas están por lo más abajo o por debajo, en las aguas cuando están abajo, en ahí es donde Dios trabaja, ¿no? Realmente. Y solamente por gracia. Pero lo más importante es el haber recibido su palabra, que Él ha muerto en la cruz por mí, por mis pecados, haciéndome justo, santo y perfecto. Eso sería. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Tuvimos la visita de los 2 siervos, ¿cierto? En Santa Cruz y La Paz, y hemos recibido mucha bendición. Y este tiempo es para glorificar. Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Gracias a Dios, yo también quiero agradecer por el tiempo tan precioso que nos está permitiendo con tanta gracia, también por el viaje que me ha permitido a Argentina y sobre todo por la obra de Dios. Yo sinceramente puedo reconocer, de verdad, si fuera solamente por mí, yo siempre soy rebelde, pienso solamente en mí, pero viendo la voluntad de Dios puedo salir de mí misma. En esta ocasión, muchas veces, ¿no? En los campamentos, siempre yo sé tener la posibilidad de viajar. Económicamente para mí no sabe ser complicado, ¿no? No sabe ese problema, y también por mi tiempo. Dios también me permitía el tiempo para viajar así. Pero en este tiempo yo experimentaba algo bien diferente para este campamento. Yo no quería gastar, ¿no? Porque, no puedo gastar en este tiempo. Mi esposo está sin trabajo y yo no, lo que ahora estoy generando, recién estoy empezando, no tengo dinero, así era, ¿no? Entonces no voy a ir. Además, recientemente me fui a Argentina el año pasado, ¿verdad? Al seminario de CLF, y él había empezado el viaje, entonces, según mi voluntad, y yo me había dado cuenta, ¿no? Otras veces yo viajaba, creo que por mi voluntad, porque podía, ¿no? Porque nunca tuve problemas del dinero y demás. Pero ahora sí, ¿no? En mi corazón estaba, no voy a viajar. Pero a medida que se iba acercando el tiempo, también un día, por la palabra de Dios, me cambiaba mi corazón y me inscribía. Y así, pero no pagaba, ¿no? No, no tengo para pagar, hasta el último día voy a esperar. Y pasaban los días y ya, no, no voy a ir, así, no, no, no voy a ir, definitivamente no voy. Pero escuchaba otra prédica, ay no, creo que tengo que ir, así mucha, demasiado variaba mi corazón. Al final, un día, escuchando también una prédica por internet, ahí decía el siervo, ¿no? Ustedes piensan según su posibilidad, según lo que quieren. Ah, tienen tiempo, tienen dinero, entonces dispongo y voy. No piensan, nunca meditan en la voluntad de Dios, decía. Y yo ahí me acordé, ¿no? De verdad, yo muchas veces, muchas cosas avancé por la voluntad de Dios, sin preguntarme a mí misma, sino porque preguntándole a Dios, ¿no? Señor, ¿qué hago? ¿Qué corazón tú me permites ahora? Y ahí me hacía reflexionar, ¿no? Y me hacía dar cuenta, de verdad, yo este tiempo, ¿a quién estoy preguntando? A mí misma, ¿no? ¿Puedes? ¿Quieres? El viaje está bien así, pero ahora yo le decía, Señor, si de verdad yo soy tu hija, tú me tienes que dirigir como un padre, ¿no? Dirige a su hija. Tú eres mi padre y aún yo no pueda o quiera o no, al final la voluntad es tuya, no mi voluntad no sirve, ¿no? Mi voluntad se equivoca, mi voluntad solamente me puede hacer fracasar. Entonces yo me arrepentía de mi corazón y le preguntaba a Dios, ¿no? ¿Cuál es la voluntad que Él quiere? Porque en ese tiempo también yo estaba con trabajo, ¿no? Entonces un día, hablando así con un pastor, yo le decía, pastor, ¿qué hago? Y le contaba, ¿no? Ahora, ¿cómo puedo hacer? Porque me llamaron para maestra, pero yo no quiero ir a ser maestra, yo quiero ir a CLF, así. Entonces todo yo quería hacer según mi voluntad. Pero al final dije, no señor, hasta eso es tu voluntad, que yo vaya al CLF o al campamento. Yo muchas veces he ido al campamento, ya no quiero, además ya no estoy joven para estar correteando con las jóvenes, ¿no? Entonces, pero al final yo decía, Señor, de verdad que, y así mucho había variado mi corazón, pero esta palabra también me hacía establecer, ¿no? Una firmeza. En Primera de Juan, en el capítulo 2, versículo 17 dice, ¿no? Y el mundo pasa y sus deseos, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre, dice. Y ahí podía darme cuenta, ¿no? Si yo, de verdad, por la única forma que he permanecido hasta ahora dentro de su evangelio, dentro de este mundo de la fe, fue por la voluntad de Dios. Y también así para mi vida, ¿no? Yo, ¿qué puedo esperar? ¿En quién puedo esperar? En mí misma, para nada, ¿no? Peor en nadie. Entonces, solamente esperando en la voluntad de Dios yo puedo aún tener la vida. Y de esa manera Dios me llevaba a Argentina y podía experimentar gran trabajo de Dios. Una joven en la flota, ¿no? Fue muy incómodo el viaje, fuimos por tramos. Yo ni siquiera quería pagar el pasaje completo porque no sé, había algo en mi corazón, ¿no? Que no, ahora vas a ir incómoda. ¿Sí? Entonces, por tramos es más económico, pero es bien incómodo. Pasando mucha dificultad, pero ahí conocí a una joven y justamente con un corazón como una tierra seca, ¿no? Con mucha dificultad la joven que era de Argentina, ella es de Argentina, ¿no? Tiene algunos familiares de sus abuelos, creo que eran bolivianos, pero ella es allá de allá. Y justamente se sentó a mi lado y ella me decía que vivía a unos minutos de la iglesia, pueden creer, y yo le decía, yo estoy en un campamento que es por ahí. Y ella contándome su situación, ella tenía un problema, ¿no? Muy grande de salud mental y también de su familia, muy, muy grande. Y detrás de ella mucha gente, ¿no? Porque ella recibe ayuda del gobierno y se reúnen muchos jóvenes como ella en esa ayuda que ella recibe, ¿no? Entonces allá ella me contaba y yo le veía su corazón, de verdad, una persona demasiado caída, ¿no? Con demasiado conflicto en su vida, de todo tipo. Y yo le dije, le compartí el evangelio y ella recibía como una persona que no había tomado agua en una semana. Con tanta necesidad recibía la palabra, escuchaba exactamente el evangelio de salvación y ella, vámonos al campamento, vámonos, pero no tengo dinero, solo esto tengo ahora, me decía. No, yo tengo, y justo era el dinero que me sobraba, ¿no? Para lo que yo no había gastado en todo lo que podía gastar. Entonces, de esa manera Dios me permitía allá. Allá también conocí otra mi alumna que también tenía, más o menos era de la edad de ella y también ese problema, pero ella ya estaba viviendo en la iglesia. Pero solamente estaba como recibiendo ayuda, ¿no? Ya no entendía el Evangelio todavía. Pero un día compartimos las dos, con las dos, ¿no? Y las dos podían entender exactamente el Evangelio. Era una alegría tan grande allá. Todo el tiempo Dios me hizo, ¿no? Compartir el Evangelio. También mis alumnas eran seminaristas y evangelistas. Yo le decía al evangelista, ¿cómo yo voy a compartir con ellas? Además, ellas están muy ocupadas en este tiempo, ¿no? Con cargos, pero me decía, vaya, búsquelas, aunque 5 minutos comparta con ellas. Muchas veces el corazón solo se carga de trabajo, me decía, y solo hay trabajo en sus corazones. Y justamente, yo iba, hablaba con una encargada de limpieza que era seminarista, hablaba con un evangelista, había peleas y todo ahí, ¿no? Yo decía, ah, en la iglesia de Argentina son todos espirituales, son todos, ¿cómo crece la iglesia? Bueno, entonces tienen un corazón diferente. Pero no era así, ¿no? Yo hablando con ellas, ¿cuál era la? Yo al final les preguntaba, entonces, ¿cómo crece la iglesia de Argentina, no? Compartiendo con ellas, y ellas me decían, ay, no, hay ese problema y esto, y es así, siempre, ¿no? Unas con otras, pero lo que en ellas estaba bien establecido era la voluntad de Dios. Dios quiere, a través del siervo, Dios quiere que crezca la iglesia, Dios quiere que el evangelio se establezca en Argentina, que crezca en Argentina el evangelio, que las almas lleguen a los pies de Cristo. Dios quiere, y solamente lo que nos une es las dificultades, decían, ¿no? Porque tiene mucha dificultad, pasan mucha dificultad porque hay tanta cosa que hacer, tanto desafío para ellos, para la iglesia, tanto vivir por la fe, y ellos a través de esas dificultades, incluso en el campamento hubo, ¿no? Una dificultad también ahí con los vecinos, pero a través de eso ellos se podían unir. Entonces eso es, ¿no? Ellos solamente escuchan y le creen al siervo, eso me decía. Nosotros le creemos al siervo. El siervo dice, Dios dice así, y ve lo que es negro, ve en blanco, y todos le creen, ¿no? Solamente ese es el secreto, decía. Porque problemas entre ellos siempre va a haber, ¿no? Nuestros corazones siempre hay dificultad, pero la palabra es la que se establece y la voluntad de Dios en las vidas. Así también yo podía experimentar, ¿no? Compartiendo, yendo y una palabra. Y justamente me decía, muchas gracias, ¿no? Hasta las evangelistas, gracias por acordarse de mi maestra, me decían. Yo, ¿cómo puedo ser maestra de las evangelistas? Me miraba, ¿no? Pero veía que Dios me había llevado con un propósito. Con muchas personas Dios me permitió compartir el corazón, compartir a Dios, compartir el amor de Cristo, la misericordia de Cristo. Aún ellos no puedan entender en este tiempo el evangelio, no importa, ¿no? Dios tiene tiempo, Dios tiene los brazos abiertos para aquel que llega a sus pies con arrepentimiento. Entonces yo de esa manera podía compartir con cualquier persona, ¿no? Sin mirar, ah, está escuchando bien o ha ido a divertirse o a qué. Antes yo así miraba, ¿no? Pero ahora Dios me daba otro corazón. Y agradecía tanto por este tiempo. Y también hoy día tengo una alegría bien grande que quisiera compartir con ustedes. El año pasado yo recibí mi título de especialista, ¿no? Terapeuta familiar. Hice un curso largo y me entregaron este año ya, pero en Perú. Como no pude ir a recoger, entonces me mandaron, ¿no? A través de un evangelista hasta Colombia, y de Colombia con una hermana. Y estoy tan agradecida porque no es algo que yo esté en mi capacidad de poder hacer, pero sí o sí, yo sé que soy luz en esta tierra, soy sal en este mundo, y sí o sí las almas en mí van a ver a Cristo también. Aún ellos no quieran escuchar, no me busquen como hermana, como miembro de una iglesia, sino van a ver la luz de Cristo en mi vida, ¿no? Esa es mi esperanza, esa es mi fe, y agradezco tanto porque también ahora una familia llegó, ¿no? Justamente una familia hoy día llegó, y para mí es la prueba y la perfecta obra de Dios que quiere trabajar también, ¿no? Con mi vida a través del instrumento que me ha dado esta carrera. Eso quería compartir, hermanos. Muchas gracias por escuchar. Muchas gracias. Y corto tiempo, por favor. Adelante. Hermanos, hermanas, pastor, buenos días. Quiero compartir, ¿no? Sé que no hay tiempo, estamos de corto de tiempo. Quiero compartirles el testimonio que me ha dado Dios al viajar allá a Argentina. Aunque el viaje ha sido para mí duro, ir no tanto, salir, ¿no? De abajo, venir a la altura, ¿no? Pero estoy feliz porque he podido recibir la palabra para vivir. Porque cuando necesitamos la palabra, cuando estamos en una situación y no hay palabra, se sufre, pero cuando hay palabra ya no. Allá Dios me permitió ser maestra desde aquí, ¿no? Ya Dios me permitió, ¿no? Yo podía mirar a Dios nada más para ser maestra. Negarme, ¿no? No hacer lo que yo quiero, sino hacer por la guía de la iglesia. Entonces, al llegar allá, me encontraba en una situación difícil porque mi mamá estaba delicada de salud. Yo quería que mi mamá me acompañe. Primera vez que mi mamá me decía, ya vamos. Pero mi mamá un día antes se ponía enferma y en allá estaba igual mal. Entonces, como que tenía mucha tristeza y un poco de peso para mí. Pero igual tampoco me afligía, solamente, ay, ¿qué voy a hacer? Así un poco preocupada, ¿no? Pese a eso, entonces, ya era ya momento de estar con nuestros alumnos, ¿no? Entonces, resulta que yo había tenido solamente 2 alumnas. Cuando voy y digo, ¿cuántas? Porque todos van a llamar a sus alumnas. Yo, 2 alumnas, y como que mi corazón entró un poco 2, no tanto 2, no, 2, ¿no? Voy a buscar. Yo estaba feliz, solamente son 2, ¿no? No hay mucho que buscar, porque hay que buscar las alumnas. Luego viene una hermana y me dice, juntaremos, porque me dicen que tú tienes pocas alumnas y yo tengo pocas alumnas, hazte cargo de mis alumnas. Yo mirando mi situación decía, mi mamá está mal, ¿qué hago? Hay que verla, por lo menos atenderla, dejarla en un rincón y darle algo, ¿no? Con un refresco o agua, ¿no? Estar con ella o llevarla al baño. Y en mi corazón decía, no, entonces mejor hazte cargo tú de mis alumnas, le dije, no, vos mejor hazte cargo y yo más voy a ser tu alumna y vamos a estar juntas, así sin pensar yo hablando, ¿no? Así nomás por hablar. Y luego pasaron los días y como que yo le veía a la hermana con mis alumnas. Yo decía un poco, me entró como así de celo, ¿no? Ay, mis alumnas. Y mi mamá ya estaba mejor también, ese día ya mejor, le habían puesto, el pastor le había llevado a la enfermería, le habían hecho inyectar y todo. Mi mamá ya estaba mucho mejor de lo que estaba un día antes. Luego yo quería tener comunión con nuestro guía, porque teníamos nuestro guía nosotros, según los maestros de fe, gracia, ¿no? Entonces ya no me voy de apurar. Y resulta, voy a esto, ¿no? Tengo comunión yo con nuestro guía y le digo, evangelista, así he hecho yo, le dije. Yo le entregaba a ella mis 2 alumnas, porque ella me dijo que ella tiene 3 y lo juntaremos y así como que… Pero hermanas, ¿no? Como mi corazón es, ¿no? Yo decía, y justo ahí me habló el evangelista de los talentos. Y hay más testimonio, pero solamente esto les voy a compartir hoy. Los talentos, dice 25, lea, ay, no puedo ver, no sé si me lo pueden colocar, la verdad estoy sin lentes, pero ya, no puedo ver, no sé si me ayuda, no leo, aquí está, el primer de un talento. Por lo cual tuve miedo y fui y escondí tu talento en la tierra, aquí tienes lo que es tuyo. Esto me habló y mi corazón de verdad, ¿no? Se quebrantó mucho ese rato. Dije, ¿cómo no? Mi corazón está malo delante de Dios, menospreciando, ¿no? Yo un talento es uno, ¿cómo no? Lo daré, lo entregaré así. Y ahí me decía el evangelista, ¿cómo, hermano? ¿Usted qué corazón tiene? Me dice. Dios le ha dado a usted 2 o un talento, pero a otros les habrá dado 10, a otros les habrá dado 5, a otros les habrá dado más, pero a ti te dio 2. ¿Pero para qué? Para que tú… ¿cómo se dice? Transmitir el corazón de Dios. No te ha dado así, ¿por qué usted menosprecia un alma así? Y ese rato tenía vergüenza y dolor en mi corazón. Ah, verdad, yo he vivido así, vivo así, una pena, ¿no? Ahí podía ver mi condición también, ¿no? Delante de Dios, cómo está mi grado. Ay, no, qué vergüenza, sentía vergüenza y tenía arrepentimiento, ¿no? De mi corazón. Luego ya mi corazón me dijo eso, ya luego con mi alumna, no había tiempo todavía, ¿no? De hacer, no le dejé, más bien tuve comunión y luego con mi alumna podía abrir mi corazón. Me decía, esa alma usted menosprecia, esa alma puede ser gran sierva de Cristo, puede anunciar el evangelio, muchas almas pueden salir de ella y usted menosprecia, a usted le ha entregado esa alma, no le ha entregado a la hermana, a usted le dio esa alma. Y verdad, ¿no? Y después de eso mi corazón cambió, fui a buscar a la otra alumna, luego apareció porque dos alumnas, una se fue, las dos tenían sus bebés. Igual como yo tengo mi nietita de 3 años, igual ellas, de la misma edad sus hijitas. Y luego ya podía abrir mi corazón, contarles, ¿no? Cómo Dios ha trabajado, cómo vivo también, cómo Dios durante tantos años, ¿no? me ha sacado de mi pensamiento también, por qué viene esta situación, podía compartir con ella, ¿no? Y con la otra hermana también, y así, ¿no? Y ella también me abría más su corazón, cómo vivía y todo eso. Entonces podíamos compartir el corazón de Dios y también ver, ¿no? Cómo nosotros, en qué condición, o al menos yo en qué condición me encontraba. Solo eso quería compartirles, hermanas. Gracias. Sí, muchas gracias. Realmente el tiempo del testimonio es un tiempo muy precioso para nosotros, porque podemos manifestar cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Amén. Todos los miércoles hay oportunidad a partir de las 7:30 de la mañana, de la noche inicia el culto, y los días domingos a partir de las 10 de la mañana. ¿Sí? Todo, inviten a los hermanos a llegar. Ahora vamos a presentar al coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos himnos. El himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 405, Volveremos a encontrarnos. Vamos a recibirlos con fuertes aplausos y juntos cantar con nuestros himnarios. Adelante, por favor. Sí, muchas gracias al coro. Ahora vamos a ver dos videos, hermanos. Esta semana hemos tenido, por la gracia de Dios, la visita del pastor Cho, ¿cierto? Hemos participado de seminarios y culto especial que hemos hecho el día domingo y diferentes actividades. Vamos a ver este video que es tan especial, el culto especial y el seminario bíblico. Adelante, por favor. La flauta de pan. Queremos que allá en Corea también puedas sonar este instrumento. Pero usted sabe qué paso es más hermoso para Dios? 첫 번째 가장 아름다운 발걸음은 바로 네 명의 문둥이가 항복하자 하고 아람지를 향해 가는 거예요. Si ese paso cuatro leprosos rindiéndonos y luego vayamos al campamento, ya la vida de ustedes, 패가 오고, llegando el fracaso, 고통이 오고, llegando sufrimientos, 절망이 왔는데, llegando desesperanza, 이제 내 인생도 망했습니다. Ah, mi vida también se fracasó. 하나님, Dios, 항복하겠습니다. quiero rendirme, Dios. 하나님 저 좀 받아주세요. Dios, por favor, acépteme. Dios, ¿hasta cuándo con esta aflicción voy a vivir? Un hombre que rindiéndose, ¿verdad? Ante Dios, luego viene a Dios, esta persona se ve más hermoso. Amén. Amén. Cambia tu corazón. Cambia tu corazón. Allin paqarin tukuywan kachun, kunan ñawirisunchis Génesis librota. Qanchis t'aqaynipi uj chillaynimanta. Tata Diosqa Noeta nerqa, arkaman yaykuy tukuy familiaykiwan imaraykuchus qanlla allinta kawsanki ñawpaqeypi. Tukuy kay tiempo runasmanta nisqaqa tukuy llimphupaj qhawasqa uyasqamanta qhatikuy kanchis chinasta orqostawan mana llimphupaj qhawasqa kajkunamantajtari uj chinatawan uj orqotawan qhatiykunki. Jinallataj phawaykachajkunamantapis qanchis chinatawan qanchis orqotawan apaykunki sapa layamanta kay pachapi ama chinkanankupaj. Ñuqataj qanchis p'unchaymantawan parachimusaj 40 p'unchayta 40 tutatawan, ajinamanta kay pachamanta chinkachisaj tukuy kawsajkunata ruwasqasniyta nispa nerqa Tata Diosqa. Noetaj Tata Diospaj tukuy kamachisqasninta ruwarqa. Noeqa karqa 600 watasniyuq yaku kay pachay p'ampaykusajtin. Noetaj arkaman yaykuporqa churisninwan, warminwan, ñuqch'asninwan ima, jatun musphay paramantataj pakakunankupaj. Jinallataj pay mikhuna kaj animales mana mikhuna kaj animalestapis. Phawajkuna jallp'a patapi patakakojkuna ima, qhatatakojkuna ima, Noewan khuska chinawan orqowan 2 manta 2 arkaman yaykorqanku. Diospaj Noeman nisqanman jina qanchis p'unchayninmantataj yakoqa jallp'ata p'ampayta qallarerqa. Chaypacha karqa 17 p'unchay 2 kaj killapi. Noetaj karqa 600 watasniyuq. Chay p'unchaypipuni yuyay chinkay ukhu pacha qocha phullchillimorqa. Jinallatataj cielopi kay yakupis t'ojyamuspa muyuypata musphayta jich'aykakamorqa. Jallp'apata paraqa 40 p'unchayta 40 tutatawan pararqa. Kikin chay p'unchaypi Noé arkaman yaykorqa churisninwan, Sem, Cam, Jafettawan, jinallataj warmiwan, kinsantin ñuqch'asninwan ima. Paykunawan khuska yaykorqanku tukuy laya monte animales, layankuman jina uywas, qhatatakoj animales, tukuy laya phawajkuna ima. Tukuy laya animales arkaman yaykorqanku Noewan khuska 2 manta 2 tukuy layasniyuq yaykojkuna. Tukuy kawsayniyuq kajkuna sapa laya animales chinawan orqowan yaykorqanku Noeman Dios kamachisqanman jina. Chaymantataj Tata Diosqa arka punkunta wisq'aykorqa. Jatun musphay para jich'aykukorqa 40 p'unchaykunata, yakustaj manchayta llumphirispa oqharikorqanku, arkataj pampamanta tuytucherqapacha. Yakoqa astawan astawan kay pachaman junt'aykusharqa, arkaj yaykus patapi tuytorqa. Yakoqa manchayta wicharispa tukuy jallp'ata p'ampaykorqa, kay pachapi aswan jatun kaj orqosninta. Chay orqosta p'ampaykuytawan yakoqa 7 metrostawan jinaraj wicharerqa chay orqos patamanta. Ajinapi wañurarqanku tukuy kawsajkuna kay jallp'a patapi, phawajkuna, uywas, monte animales, jallp'a patapi qhatatakoj animales, tukuy runas ima. Kay pachapi tukuy kawsajniyojkuna wañurarqanku, senqasninkumanta samajkuna. Noella kawsarqa pikunachus arkapi kasarqanku chaykunawan khuskalla, chay ujkunataj tukuyninku wañurqanku, runas, uywas, phawajkuna, qhatatakoj animales ima. Yakutaj karqa jallp'a patapi 150 p'unchaykunata. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqa campopi nacikuni. Campuyta yuyarispa chayqa peliculapi lluqsispa hinan. Kaypipis kay Boliviapi tukuynejman tukuy llaqtasman rispa camposta qhawarispa llikch'akun campuyman askha animales tiyan wakas, khuchis, cabrituspis, tukuy animales tiyan. Campopi mana imapis kanchu, pero askha animales tiyan chayta iwaspa kawsanku. Chayta qhawarispa campoy mana kanchu imapis ni edificiospis kanchu, ma tiendaspis kanchu rantiqakunapaq. Tienda Copacabana, Pollos Copacabana, mana chaypis kanchu. Mana cafeterías kanchu, Cafetería Alexander mana kanchu chaypis. Mana ima kanchu campopiqa, jallp'alla kasan. Chayta qhawarispa runas imaynatachus tiyanku chayta, imaynata paykuna hinata tiyankuman nispa ñuqa t'ukurini. Kay ciudadpiqa, kay llaqtapi askha autos tiyan, ashkha runa tiyan, chantapis chawpi llaqtaman rispa mana puriy atinchischu, chantapis paykuna chay chawpi p'unchayta llank'anankumanta lluqsispa mana usqhayta paykuna thaskiriy atinkuchu. Pero campopiqa mana hinachu kasan, chaypi awichuslla kasanku, chantapis paykuna manchayta llank'arinku, chaypi tiyan animales. Ñuqapis chayta qhawarispa ñuqapis campopi nacikuni, tataypis tarpuq runa karqa. Wawa kasaspa ñuqa wiñani campopi animaleswan khuska. Runa masisniy animales kasan. Masisniy huch'uy kasaspa tatay, mamay sapa p'unchay campoman lluqsiq kanku, chaymanta wawqi masniypis askhas karqanku, ñuqataq sullk'a kaq karqani, chaymanta ñuqa llaqtapi kasarqani. Ñuqa chanta campopi qhipakurqani, wawallaraq karqani, wawa kasaspa tatayta yanapanay karqa, askha llank'ana karqa. Chanta ñuqata tatay kachawarqa wakata wakasta khuchi wakasta qhatichiwaj. Huch'uy kasaspa wakaqa mansitu, chanta uj k'aspiwan uj waskhawan sinqanta jusk'urpayaytawan chayman waskhata lazota wataykuq kanku. Huch'uypis kay chaytaqa wakata apaykachay atinki. Uj ladomanta wajnejman apaj kani campopi chay wakastaqa. Invierno killa chayamuqtin manchaytapuni chaypi chirin y chay invierno killapi uña wakita nacikurqa. Manchaytapuni chirisarqa hawapi, tukuy imapis chirinejta chhullunkaykoj, Coreapi tukuy ima chhullunkayan, astawan chiri kayman La Pazmanta kasan Coreapi. Kaypipis chiri, pero kaymanta astawan chiri kasan Corea. Chay temperaturapis jurayk'un 0, 15 iskay chunka grados urata uraykun. Son sinqayta takarini chaypis manchayta nanawan porque chhullunkaykun sinqayqa. Hinata chiri tiempopi sinqay chhullunkaykun. Chayta ñuqa yuyarikuni huch'uy kasaspa tutamanta hatarikuytawan yachana wasiman rispa wawasqa tardepuni paykuna hatarinku, mamantaq qhaparisan, maman qhaparin tardeña riychis clasesman nispa. Kay ñawinpi kanraq ch'uqñi ch'uqñi ch'uqñiyuqraq wawa kasan ñawinpi. Qhawarikuy qhawarikuy ñawiykita khuchi kasanki nispa. Usqhayta mayllaqakuspa mana ch'akichinkuraqchu y hawaman lluqsispa manchay chiri kasan tukuy chuschay huq'u kasan, uyaypis huq'u kasan, uyay ch'akichisqa kashan kanpis pero chuschayqa huq'u kasan, q'ala chhullunkaykun chayqa. Qankuna qhawankichischu chay dibujota Sonogon nisqa? Wawas yachanku chayta, paykuna ujina kutirinku chay dibujitusqa, chuschasnin sayarin. chhullunkayku. Qhoñitanpis lluqsimuspa chhullunkayku. Campopi chaypi waka uña nacikun, chanta tatay chayta apamuspa khuska waka uñawan puñuq kayku. Wasi ukhupi astawan q'uñi hawapi chirisan, entonces wasi ukhuman apaykamuq chay waka uñawan khuska puñuq kayku. Hatun kanpis pero wawita nispa nisanku, ñuqamanta astawan hatun karqa waka uña kanpis. Recién nacikurqa kanpis pero astawan hatun ñuqamanta karqa, ñuqa chayta qhawaspa manchay manchachikuq kani. Hinata khuska puñuq kayku, chay phulluwan qhataykuspa khuska puñuq kayku, chay waka uña masiy karqa. Chay animalqa rato wiñarpayan, chantapis khuchisniyku kapullawarqaykutaq, khuchispatapis wawita khuchi uñitas nacikullaqtaq. Chay nacichikun chayqa 15 askha nacichikunku, chaytapis wakinkunata wakin khuchi uñitasta apamullaqtaq wasi ukhuman, apamunanpaq chayta mayllaqaq, mayllaqaytawan apamuq wasi ukhuman. Chay mayllaqan chayqa k'achitu qhawakun muñequito hina, chaytapis cuartoman apaykamullaqtaq, hinata khuska puñuq kayku animaleswan. Campopi mana imapis kanchu, llaqtata qhawarispa llaqtapi askha wasis tiyan edificios, chantapis autos, runaspis manchay k'achas sumaq p'achallisqas, lentesniyuq, uytasnipis manchay pintasqa, warmipis chucha q'iwisqita, hina paykuna chhurkitas kasanku manchay k'achitas, qharispis qharipis kunan p'unchaypi aretesta churakunku nigrinkupis senqanpi ima, manchay k'achas qhawakunku kay llaqtapi. Pero campopi mana imapis kanchu, awichusina chay huch'uy kaqkuna wawaspis khuchisitas qhawakunku, qhuñasapas kasanku, qhitaykutawan paykuna uquykunku wakinkunaqa. Chantapis senqanmanta qhuñan sut'usan, mana campopi mikhuy kanchu, chay qhuñuta qhitaykuytawan uquykunku. Pero wakin pichakunanku tiyan, pero wakin wawasqa chayta qhitaykuytawan uquykunku misk'i kaspa hinan. Campopi mana kaspa hinanchu imapis llaqtawan qhawarispa, llaqtapi sumaqmanta kasanku qhapaqkuna, chantapis k'acha qhawakunku. Pero chay iskay kawsayta qhawarispa llaqtapi manchay ocupasqa kanku, chantapis runaqa runaqta tiyan mana sunqunpi kanchu kampun, payqa competencia ukhupi kasan, campopi mana imanpis kanchu, pero chayman rinki chayqa cabritonta wañuchin, chayta wayk'uytawan qurisunki, waq p'unchay hamunki chay wakayta wañuchisaq nispa nisunku. Chantapis chayta paykunawan khuska mikhuspa, tukuy imata serviykuspa, chayta qhawaspa paykuna mana maquillakunkuchu kanpis uyankuta, chantapis inti urapi kaspa q'ala yanayasqa kanku, manchayta llank'aspa paykunaqa mana yachaq hina qhawakunku, wasinkupis hallp'amanta q'itaman ruwasqa wasi kasan, chayta qhawarispa paykunata mana qullqin kanchu ashkhaqa, pero sunqunqa astawan hatun, imaynatachus paykuna servisunku, atiendesunku, chantapis paykunawan parlarispa qhawariy atinchis. Imata qhawariy atinchis? Mana paykunata iman kaspa hinanchu kanpis, pero sunqunpi sinchi hatun sunquyuq kanku, manchay kusisqas pay kanku, huch'iman pacha paykuna kusiypi kawsakunku. Pero llaqtapiri ashkha kan kanpis, mikhuy askha tiyan, chay pollo Copacabana hina, pollos Cochabamba, tukuy imaymana mikhuykunas tiyan, chanta pizzas kallantaq, callepipis tukuy imaymana mikhuy tiyan, k'acha autos, p'achasninkupis manchay k'achas, pero sunqunpi mana kusiy kanchu. Imayna chaytaq kanman? Paykunata astawan munaynin tiyan, paykunata astawan tiyapuyta imapis, mana tiempon kanchu kawsayninpi imapaqpis. Ñuqapis campopi nacikuni chanta wiñaspa ñuqaykupis tatay mamay Seúl llaqtaman riporqayku. Chay capitalpi tiyaspa waj kawsayta karqa, waj ujina tiyana karqa. Chanta yachaq wasipipis awlaypi askha masisniy karqa, chaypi yachaspa yachaqaspa chaypi universidadman chantapis chay yaykurqayku. Kay Bolivia suyuqa astawan hatun Coreamanta kasan. Hayk'a kuti astawan hatuntaq kasan Bolivia Coreamanta, yachankichischu chayta? 10 kuti astawan hatun kasan. Kaypi 9 departamento, 9 llaqtan tiyan, pero Coreaqa astawan hatun Coreamanta kasan Bolivia suyuqa. Chay Corea hallp'a huch'isitu kanpis, pero chay hallp'api 7% hina montaña urquslla kashan. Kay La Pazpi kan kanpis qaqas, pero chay qaqa chawpipi kay La Pazpi sayarichinku wasista, askha qullqitapis quwankuman chayqa mana ñuqa chay urquspi tiyay munanichu. Ñuqa La Pazman chayamusaspa k'acha llaqta hina qhawakun, k'acha llaqta qhawakun Ciudad Maravilla nisqa. Imaynatataq hina urqu patapi qaqa patapi tiyay atinku, puñunankukama chay puñunankukama kay urmaykuamunman chay nispa ñuqa qhawarispa ma puñuyataqchu kani. Paraqtinpis qaqas urmaykamun, $1000 quwachunku mana ñuqa kaypi tiyaymanchu nispa hina t'ukuriq kani. Kunan kaypi tiyaspa $1000 quwanqanku chaypis kaypichá tiyasqa nispa sunquy tifrarpakunña. Imaraykutaq La Paz llaqtamanta parlasani, Coreamanta parlasarqani. Corea urqupi kashallantaq ñuqa waj mana kay palabrata compartirtinichu, mana hasachu kasan chiqapunichari. Coreapi ask'a sach'as tiyan urqu patapi, hallp'a huch'uy kanpis, chaypi 7% kanpis, 70% nisqa chaypi kashan montañas, chay sach'asta mana khuchuy atinkuchu, mana gobierno permiso qun chayqa. Gobierno manchaytapuni hark'akun sach'asmantaqa, chay sach'a chawpipi mana chaypi wasita sayarichiy atiykuchu. Chay qhawariychis 30% tiyan hallp'aqa, chay 30%pi chaypi wasita sayarichiy atiyku, chantapis hallp'ata llank'ay atiyku. Chay hallp'aqa chay hallp'aqa planito kasan, chaypiqa tarpuy atinku, chantapis cosechayta, chay cosechamanta mikhuyta. Chayrayku coreanosqa Coreaman chay pobre karqa, wasiypis hinallataq karqa. Pero chay capital Seúl llaqtapi tiyaspa qhawariychis. Chay Coreapi kashan 50,000 hunus runaqa. Kay Boliviapiqa mana hinachu. Coreapi chay 70% mana paykuna chay hallp'ata hap'iy atinkuchu, porque chaypi sach'as kasan. 30 hallp'a pampitalla kashan chaypi tiyananku tiyan runasqa. Chay 30%pi tiyan 50,000 hunus runas tiyananku tiyan. Qankuna chayta t'ukuriy atinkichikchu wawqi masis? Mana, Chayrayku Coreaman rispa mana chaypi campo kanchu. Chaypi chayrayku imatapas chaypi ruwanku. Chaypiqa wasi patapi ruwanku waj wasita, chayrayku askha edificios tiyan, 20, 30 pisos. Kunan qhipapiqa 120 pisuyuqta wasi sayarichisqanku, mana patallapichu kashan, chantapis pampa ukhupi kikillantataq ruwallankutaq subterráneo nisqapi. Hallp'a ukhupi uj kaqpis 2, 3, 4, 5, 6 piso urapi kallantaq wasisqa. Patapi patapi urapi jina wasis jinapi chay chhika runas tiyanku. Chantapis kaypi manchay tráfico tiyan ashkha autos tiyan kay La Pazpi tráfico tiyan. Qankuna qhawariychis Coreapi uj runa uj autoyuq qankuna chayta qhawariychis. Manchaypuni chaypi tráfico kasan chayrayku imaynata paykuna ruwanku jallp'a ukhuta paykuna jallp'a ukhupi kapuwayku carreteras chantapis tren kallantaj jallp'a ukhuta paykuna purisanku. Telefericopi kaypi telefericopi jayk'a lineastaq kapun chunka líneas chunka ujina colores tiyan Coreapipis jallp'a ukhupi chay trenes ashkha ashkhapuni tiyan chayrayku tela araña jina kasan chaypi chay chhika runapuni qhawarisqa qankuna colegiopipis chay jina competencia kasan chayrayku wakinkuna estudiantes examenta examenta mana allin qonkuchu chayqa chayrayku mana universidadman yaykuy atinkuchu chayrayku paykuna wañuchikunku chayrayku chaynejta askha competencia tiyan chayrayku juch'imantapacha competenciapi kasanku. Chayrayku paykuna sumaq yachaqananku tiyan chantapis sumaqman ruwananku tiyan. Ñuqapis jinata yachaqay munarqani sumaqta universidadman yaykuy munarqani pero Dios mana chay yachayta quwarqachu mana allin umata quwarqachu chayrayku mana estudiay munarqanichu. Niraj secundariaman yaykusaspa universidadman niraj yaykusaspaq secundaria secundariaman yaykuna. Chay yachaq masisniy paykuna sumaqta estudiaq kanku universidadman yaykunankupaq. Ñuqa estudiarqani qankuna yachankichischu imatachus ñuqa estudiasqayta ñuqa estudiarqani licencia de conducirta. Yachaq masisniy universidadman yaykunankupaq manchayta estudiasarqanku. Ñuqataq librota urqhuspa semáforo puka puka semaforota sayanapaq q'umirpi kashan semáforo chayqa athaskinay tiyan nispa. Ñuqa chayta yachaqarqani sumaqta. Mana antes ñuqaqa qhawarqani chayta yachaqaspa chaypi secundariomanta secundariamanta graduakuspa mana universidadman yaykurqanichu más bien ñuqa licenciata autota apaykachanaypaq urqurqani ñuqa qhawani wasiypi llaqtaypi askha wasi tiyan kay chanta hamun huk camioneta chanta chay megafono megafono chay altoparlante nisqawan chaypi runamasis runamasis runas runas vendesayku verdurata sumaqta paykuna parlanku. Chayman runa hamuspa sumaqta vendenku paykuna sumaqta qullqi apaykachanku ñuqa chayta qhawaspa chayta qhawarkani sumaqta. Astawan allin chayqa universidadman yaykunamanta kasan. Universidadman yaykuspa chayqa chayrayku ñuqa estudiarqani licencia de conducirta urqhunaypaq ñuqa maqt'alla kasaspa chaytaqa chay licencia de conducirta consiguerqani. Tatay tataytaq agricultor karqa payqa manchayta llank'aq mana estudiarqachu sumaqta. Payqa tanqawarqa ñuqa hinachu qan kawsayta munanki llank'aspa manchay kallparikuspa chay albañil albañiles construcción hina chayrayku tatay ñuqata tanqawarqa qanqa estudianayki tiyan nispa niwarqa ñuqa mana munarqanichu kanpis. Chaypi chaypi estudiaspa universidadman yaykurqani campoman. Chayman yaykuspa chaymanta estudiaspa ñuqa graduakurqani. Chaymanta graduakuspa universidadmanta qankuna imata ruwankichis? Munankichis llank'ayta ganayta chay chhika watasta qullqita gastankichis tataykichis ñak'arirqa qankunaniqta kunan llank'aspa tataykichista yanapanaykichis tiyan nispa ñuqapis jinamanta empresaman llank'aq yaykurqani ñuqa llank'aq kani lunes martes Miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo ima. Ñuqa llank'aj kani hayk'aqtaq samana karqa? Mana lunesmanta domingonkama llank'aj kayku. Qhawariychis qankuna chayta, manchayta llank'arej kayku, mana samarejchu kayku. Chaypi llank'aspa ñuqa t'ukurej kani askha qullqita ganasaj nispa. Chaymanta jefeyman chay empresamanta manchayta gustaj ñuqaymanta llank'aj kani, empresaypis kanman hina ñuqa manchayta llank'aj kani, mana accionesta quwarqachu, dueñopis kayman hina. Sueldoyta pisimanta pisi wicharichej. Ñuqa t'ukurej kani hina llank'aspa qullqita waqaychaspa rato rantisaj nispa. Imata rantinay karqa? Wasiyta rantinay karqa, chantapis autoyta rantinay karqa, hina ñuqa t'ukurej kani, hina suyakuj kani. Pero uj p'unchay k'acha runa masi paywan cuartelpi tinkukurqani, chaypi chay amiguywan tinkurqani, chaypi llank'asajtiy uj p'unchay pay wajyamuwarqa, chantapis presentawarqa uj empresata imas chay empresa pirámide nisqa. Qankuna yachankichischu chayta? Uj materialta rantispa vendenayki tiyan, vendenki chayqa ganancianta vendenki, pero mana hinachu karqa. Chayman askha qullqita churana tiyan, chaypi chay material rantispa mana chaytaqa apaykachanichu, chantapis depositoman waqaychay kani. Chaymanta waj runa masniyta ñuqa paykunaman invitallanitaq, chaymanta paykunapis kikillantataq ruwanku, chaypi qullqita churayku 2000 dolaresta, 3000 dolaresta, paykunaman invitaspa niyku askha qullqita ganawaqchis nispa. Qankuna riqsinkichischu chay piramideta? Qallariyninpi mana munarqanichu, pero chay runa masi ñuqata niwarqa, Andrés, qanchus 3000 runasta churanki chayqa, chanta gananki 1000 dólares o 2000 dolaresta uj watapi nispa. Ñuqa chayta uyarispa convencechikurqani, chantapis chay p'unchay ñuqa llank'anayta saqerqani. Jefe kunankamalla nispa ripusaj nispa. Chanta chay jefe niwarqa, risaj llank'aj chay piramidepi nispa, ama richu pay niwarqa, chaypi qan fracasanki nispa niwarqa. Mana ñuqa uj junu dolaresta ganasaj nispa nirqani. Chaymanta chay jefeymanta despedikuspa chay empresapi fracasanki chayqa qan kutirimuy ñuqawan, hayk'apis kutimunki chayqa ñuqa aceptasqayki nispa. Imaraykutaq pay munarqa ñuqa kutirinayta? Ñuqa sumaq llank'aj kani, chayrayku pay munarqa ñuqa kutinayta. Siervo hina manchayta ñuqa llank'aj kani. Hayk'apis kutimunki chayqa kutimuy ñuqa hap'isqayki nispa niwarqa. Chayman ñuqa chaymanta despedikuspa chay empresapi ñuqa 2 watata llank'arqani. 2 wata llank'aspa ñawpaqta tatay, mamay, kuraj wawqiy, chaymanta 2 kaq wayqiy, sullk'ay, panay, tukuy familia ñuqata tukuy familia apoyawarqanku, qullqita quwarqanku, pero mana ñuqawanchu khuska llank'arqanku. Familiamanta ni pipis ñuqawan llank'ayta munarqachu, chanta ñuqa invitarqani. Pita invitarqani? Runa masisniyta ñuqa tukuyta invitarqani. Chay runa masisniy askha karqanku, huch'imanta hasta wichukama amigosniy karqa. Imarayku ñuqaman gustawaq cerveza ukyay, chayrayku askha amigosniy karqa. Tukuy paykunata ñuqa invitarqani, tukuypis niwarqanku, estafador nispa ñuqata niwarqanku, maldiciwarqanku, chaymanta manchay ñuqanaqta parlaq kanku, parlaq kanku kanpis ñuqa imata t'ukurej kani, ñuqa imata t'ukurej kani, ñuqaqa uj p'unchay ñuqa qhapaq kasaq, payqa qonqor chakimanta chimpamuwanqa nispa, $100 llata mañaway nispa payqa chimpamuwanqa. Ñuqa chayta t'ukurispa jajaja nispa asikuq kani, suyarillay uchikanta nispa. 2 watata ñuqa llank'arqani. Chay wawqi masisniy, chay runa masisniy tukuy riqsiwarqanku estafador hina, Andrés estafador nispa maldeciwarqanku. Payqa qullqiykita suwasonqachis nispa. Wajyamusonqachis chayqa ama hayk'aq payta parlaychichu hayk'aq paywan nispa. Ñuqa wajyaq kani paykunata ni pipis kutichimuwaqchu kanku. Kaypi bullying ninku, colegiopi bullying ninku, bullying kikinta ñuqa ruwawaq kanku, mana pipis ñuqawan parlay munaqchu kanku. Pero chay runa masipata pichu chay empresaman apawarqa chay, chay kuraj panan wañurqa, jinallamanta wañurqa. Ñuqa chayta qhawarispa qaynakama mikhusayku khuska, parlasayku khuska, chaymanta payqa wañusqalla rikhurisqa. Payqa sipaku karqa, 28 watayuq hinalla kasarqa, jinallamanta pay wañusqa rikhurirqa. Chay wañuyniqta manchay ñuqayku t'ukurirqayku, imapaq sirvin kay chhika qullqi ganay nispa. Sirvinchu manachu wawqi masis? Mana ñuqa kay tiempopi allintachu ganaj kani kanpis, pero chay wañusqata qhawarispa t'ukurirqayku. Mana allinchu kasan hina kawsay. Entonces chay empresata hinapi saqipurqayku iskay watamanta. Chaymanta yuyarispa imatachus niwarqa chay ñawpa jefey kutimuy nispa, pero manchay p'inqakurqani, mana kutiriyatarqanichu. Jinamanta qhipakurqani wasillapi. Tatasniy manchay llakisqa kasarqanku ñuqanejta, paykuna kurajña karqanku, mana paykuna joveneschu karqanku. Paykunaqa kurajña kasaspa ñuqa cuartoypi puñushallaj kani, manchay llakisqa ñuqanejta kasarqanku. Ñuqapis ñuqa qhawarikuspa imaynatachus kawsasqa kawsayniyta, wawa imayna hayk'aqkama tiyanqa hina cuartonpi, tatayqa sigui mamay atiendesallawarqankupuni, manchay p'inqakuq kani chaymanta. Chaymanta waj empresata mask'arqani, chaymanta yaykullarqanitaq chay empresaman llank'aq. Ima empresataq karqa chay yachankichischu? Chay empresa karqa uj runa wañun cementerioman apan, panteoman, funeraria. Ujinataq funeraria, empresa funeraria karqa, pero busespi chayqa carrospi llank'aq. Chay jefe chay empresamantaqa chaypi llank'aq, chay funerariapaq telasta ruwaq. Chay dueño funerariamanta telasta rantiq waj ladomanta. Pay chay telasmanta costuraj, siraj, p'achasta ruwaq funerariaspaq. Chaypi sumaqta pay ganaj. Chay qullqinejta ganas, chay qullqi ganasqanwan payqa waj llank'anañataq qhawariq. Chay funerariata qhawarispa, kayqa sumaq kasan nispa. Chaymanta payqa busesta rantispa adornarpayan chay artificial t'ikaswan, chaytapis Chinamanta apamullaqtaq. Chinamanta askhata chayachimuspa busespi adornaq kanku hawapi. Chantapis maymanchus cajón churaq kanku chay artificiales t'ikawan. Imayna qhawarinkichis qankuna chayta? Imaynata qhawarinkichis? Sumaqtachu ganankichis manachu? Waj empresa funerariamanta autolla kanpis, uj carrulla karqa. Pero uj busta t'ika junt'a, precionpis kikillantaq waj busmanta. Mayqan kaq empresatataq qankuna contratayta munawaqchis wañunkichis chayqa, wañuqniyuq kawaqchis chayqa, ima bustotaq mayqan carrotaq qankuna mañawaqchis chay carro hinalla kasqantachu, chay t'ikachasqa carrotachu? Chayrayku chay empresamanta jefeqa t'ukurirqa askha qullqita ganananta. Chayrayku 10 busesta pay rantirqa. Uj busqa manchay karuy, tukuy ganasqanta chay uj empresamanta, chay tela empresamanta, chaypi paykuna inversionta ruwarqanku. Ñuqa chay empresaman llank'aq yaykurqani mayqintaq llank'anay karqa chay carruta t'ikachay k'achituta ruway chay llank'anay karqa. Chaypiqa lograrqaykuchu fracasarqaykuchu? Chay empresa imaynataq sarqa? Ñuqa imaraykutaq kayta niykichis? Fracasarqayku chayrayku nichus fracasaykuman karqa chayqa mana kaypichu kasayman karqa kunanqa. Imaraykus chaypi fracasarqayku? Tukuy chay funerariamanta empresa manchachikurqanku. Chaymanta waj empresa lluqsirimurqa chay buswan chayqa sumaqmantapuni kasarqa. Tukuy empresas chay funerariasmanta tantaykukurqanku. Ñawpaqtaqa manchayta maqanakuq kanku. Chayrayku empresayku rikhurimurqa y paykuna tantaykukurqanku manchachikuspa. Manchariytawan paykuna tantaykurqanku. Chantapis tukuy trabajosta hap'iytawan tukuy hospitalesman parlamurqanku mana contratanawaykupaq ñuqaykuta. Chayrayku paykuna askha qullqita pagarqanku chaypi chaypi ñuqayku fracasarqayku. Chayniqta fracasaspa watiqmanta ñuqa waj empresata mask'asallarqanitaq. Waj empresaman yaykuspa chaypi allinchu riwawarqa fracasallarqataniqchu watiqmanta fracasarqallanitaq. Ñuqa t'ukurirqani imaraykutaq sapa kuti ñuqa tukuy sunquyta churaykuspa sut'iyaymantapacha llank'aq kani mana samaspa dueñopis kayman hina ñuqa llank'aq kani tukuy sunquyta hich'aykuspa llank'aspa empresaman yaykuspa pero tukuy runas parlaq kanku chay joven Andresqa sumaq llank'an chantapis humilde kay runaqa sayarinqachu manachu sayarinqachu manachu sayarinqa pero mana hinachu karqa maymanchus riq kani ñuqa fracasaq kani. Chay empresapi sumaqta ganasaq kani ñuqa yaykuq kani fracasaq. Chay empresa allin kasarqa chantapis chay jefe invitawaqayku restauranteman mikhuykunasta ima ñuqata qhawarispa sumaqta llank'arispa humildemente llank'arispa allin kasaspa huk tiempo pasqanmanta chay empresa wisq'aykakapuq. Mana recuperaytaqchu kanku empresanta. Waj empresaman yaykuq kani sumaq kasarqa niraq ñuqa yaykusaqtiy. Ñuqa chayman chayasqaymanta chay empresapis fracasallaqtaq. Chanta ñuqa yaykuy munarqani waj empresaman chanta huk p'unchay cuñaday ñuqata niwarqa amaña mask'aychu waj empresata nispa amaña llank'aychu nispa amaña llank'aychu waj empresapi nispa. Mana qaniqtachu kayta parlasani sinoqa chay empresa niqta ñuqa parlasani nispa. Nichu qhawanki maymanchus qan rinki chayqa chay fracasan nispa. Ñuqa mana chayta entiendeyatarqanichu wawqi masi. Ñuqaqa tukuy sunquyta churuq kani chantapis sumaq llank'aq kani. Pero mana lograyarqanichu fracasallaq kani. Ñuqa uyarirqani testimonio pastor Oxuparpaq testimonio qankuna uyarinkichikchu wawqi masis? Pastorpis estudiay munarqa fracasallarqa. Llank'ay munarqa fracasallarqataq. Chaypi pay tarirqa pita pay tarirqa? Jesucristota pay tarirqa chanta salvación tarikurqa. Salvación hap'iytawan ñawpaqtaqa t'ukuyniy apaykachawaq qullqita churaspa llank'aspa ganasaq hinata ruwasaq hinata kawsasaq allin kasaq nispa. Ñawpaqta hina t'ukuyniy apaykachawaq k'acha kaspa hinarqa k'acha qhawakuq pero chaypipis fracasaspa fracasaspa kawsarqani. Pero pastor Oxuparpaq testimonionta uyarispa salvación hap'isqaymanpacha pitaq ñuqata apaykachawan Salvación hap'isqaymanta pacha Dios ñuqapi kawsan, Jesús ñuqapi kawsaspa pay apaykachawan chanta llakiy kasan kawsayniy kanpis hinapi ñuqa seminarioman yaykuni, seminariaman yaykuytawan Dios apaykachan huch'uy llaqtapi chaypi evangeliota predicayta qallarerqa, mana mikhuy karqachu kanpis, pero Dios pastorwan kasaspa apaykachaspa chantapis Señorpa guianta hap'ispa Señor bendecirqa. Chaypi qhawakuspa hina llakiykunas chamun kanpis, pero Señorwan kanchis chayqa Señor tukuy imata allinyachin. Iskay kawsay ujinamanta kasan, mana kikinchu chay iskay kawsayqa. Niraj salvacionta hap'isaspa ruwayta atisun kanpis hina qhawakun ganasaj kusipi kawsasun nispa. Tukuyniy ñuqata apaykachawaj, pero tukuynin karqa fracaso, fracaso. Salvación hap'isqaymanta pacha pitan kunan apaykachan kawsayniyta? Dios apaykachaspa chantapis chamun llakiykunas, phutiykunas chayamullantaj. Fracasanapaj hina qhawakun kanpis, matikunchu, mana kanchu, pero tukuyninpiqa ujina kasan tukukuyninqa. Tukuy imata allinyachispa, tukuy imata chantapis Dios llank'arispa, punkusta kicharispa, ujinataj kasan. Kunan paqarinpi qankunapis wawqi masi imaynata qhawankichis? Allin kanqa, jinata ruwasaj, jinata kawsasaj, qhawakuspa hinan allin, pero tukuyninchista qhatispa, qankuna kawsayniykichista apaykachaspa, o pastor Oxpar kikinchu, salvacionta hap'ispa, tukuyniyta saqespa, chanta Señor apaykachanqa puriyniyta, ujinata kasan chayqa, amén, wawqi masis. Kunan kutipi iskay pastores Boliviaman chayamunku. Chay uj pastor Pakien Diul sutikun, payqa evangelista Estebanpaj suegron kashan chay payqa. Chaypi iskay tukuykuna eventosta ruwan Santa Cruz llaqtapi. Chaymanta tatan pastor Choyun yuchamullantaq, chay tatan kasan evangelista misionero Esteban Pata, payqa La Paz llaqtaman hamun visitawanchis, chunka p'unchay febreropi pay chayamun, chunka ujniyuqpi Universidad Udabolpi pay conferenciata qun chunka phani paqarinniypi. Qankuna chayman rirqankichischu? A ver, makiykichis uqhariychis, pitaq rirqa? Wakinkuna tukuy llank'asarqankichis, manchayki tukuy kallpawan llank'asarqankichis. Pisi wawqi masis rinku. Chay Udabolpi tukukuspa chay ch'isiyayninpi Iglesia Generación de Fuegopi seminariota ruwarqayku, seminario bíblicuta. Chayman rirqankichischu ch'isiyayninpi makiykichis uqhariychis? Uchikitanpiwan, Udabolman phisqa wawqi masis rinku. Generación de Fuegoman chunka wawqi masis rinku. Wakinkuna imata ruwarqankichis? Puñusarqankichischu wasiykichispi? Wakinkuna maypi kasarqankichis? Maypi kasarqankichis? Chay pastorqa kashan encargado Rusia suyumanta misionpi kapuwanchis askha pastores. Coreallapi iskay pachaj iglesias tiyan misionichismanta. Chantapis tukuy suyuspi kapuwanchis pachaj suyuspi askha iglesia kapuwanchis, askha ministros kapuwanchis. Chay pastores ukhupi tiyan uj qanchis pastores, pastores principales kanku, paykuna kanku encargados continentesmanta. Chay pastorqa encargado principal karqa ima continentepi pay kasarqa? Rusia suyupi. Sudamericaman hamunanpaq mana atikunchu, porque payqa Rusiaman destinasqa kasan. Sapa kuti payqa viajan kanpis, chaypi predicaspa, dirigispa, kaypi rabino niqta payqa chayamurqa. Chay rabino Israelmanta Jona sutiyuq, Payqa chay campamento Argentinaman chayamurqa. Chay pastor chay rabinuwan khuska hamurspa chay payqa chayamurqa kaykama. Payqa encargado Rusiamanta kasan. Chay encargado rabinumanta waj pastor karqa, pero chayqa ma atirqachu lluqsimuyta Israelmanta, chayrayku payqa hamurqa chay rabinuwan khuska. Chanta pay Argentina suyuman chayamurqa. Argentinamanta Boliviamanqa qayllalla kasan, Santa Cruzpi wawan kasan, imaynata pay kutiripuman karqa mana wawanta qhawaspa, chaynaqta payqa visita hamurqa kay La Paz suyuman. Ñuqayku invitarqayku, imaraykutaq chaynaqta chunka hermanoslla rinku chay seminarioman, qankuna invitankichikchu familiaykichista nillataq. Wawqi masis mana chayamunkuchu imaynataq familiankuta invitankuman. Chayrayku uj kaq tutapi payqa predicarqa Diospaq palabranta. Qhawankichikchu qankuna chay videosta chay Generación de Fuego iglesiamanta, chaypi pay predicarqa. Domingo p'unchayta chay minerospaq salonninpi ñuqanchik chaypi culto especial ruwarqanchik. Chaymanta Caranavimanta Chulumanimanta, Oruromanta, Cochabambamanta ima chayamunku. Paykuna chayamunku Diospaq palabranta uyarinankupaq chay pastor niqta. Domingo tardepi kaypi ruwayku, kay iglesiapi ruwarqayku. Imata ruwarqanchis yachankichischu? Pitaq chaypi participarqankichis? Pisis chanta hamullarqankutaq. Chay domingo p'unchay karqa maypi kasarqankichis qankuna? Wawqi masis. Kinsa phani tardenpi pay conferencia qurqa, conferenciata educación para el matrimonio. Qankuna chayta chinkachinkichis. Chay chhika hatun bendicionta. Hermanos hamunku chayqa waqarisarqanku, imarayku paykuna waqasarqanku? Paykuna pesachikurqanku. Ñuqa imarayku hinata kawsani, chayrayku matrimonio llakiypi, ñak'ariypi nispa. Pero chay conferenciata uyarispa manchaytapuni hatunmanta kay matrimoniosta yanapawayku. Ch'isiyayninpi iskay kaq seminariopi astawan pisi chayamurqanku wawqi masi kay iglesianchismanta. Manchaytapuni chayta qhawaspa llakikurqani. Qankunaqta Bibliaykichis kanchu? San Mateo qhawarisunchis. Genesista chijllaykuspa San Mateo qhawarisunchis kunan. 22 t'aqayninta qhawarisunchis. Tarinkichischu tukuy? Ujnin chijllayninmantapacha ñawirisunchis. Uj chijllayninmantapacha ñawirisunchis. Jesús ujtawan paykunaman parlarqa rikch'anachinasqanman. Hanaq pacha reynoqa rikch'akun uj rey churin kasarakusaqtin hatun mikhuyta wakichiqman. Kaypi Jesusman parábola niqta rikch'anachisnasninman nisarqa. Astawan jasa karqa parábola niqta parlayta chaypi uyarqa. Chanta imatataq nirqa? Kamachisqasninta kachaspa hatun mikhuyman haywasqa pusamuqta waqyasaqri mana hamuyta munankuchu. Qankunaman gustasunkichischu chay fiesta? Ñawpata laqha karqa kaypi tususpa fiesta karqa. Pero kunan salvacionta hap'ispa kay iglesia ukhupi karqa hatun fiesta. Astawan sumaq fiesta, manchay kusi fiesta karqa. Ñawpata qankunaqa laqhapi qankuna fiesta ruwasarqankichis. Chay pacha manchay kusisqa kasarqankichis. Chay fiesta tukukusqanmanta Qankuna llakiypi phutiypi kasarqanku. Wakin bañopi tukuy ima mikhuykusqaykichista choqaspa, chaymantapis chay taza bañota hap'ispa chaypi qankuna warq'usarqankichis. Wakinkuna callepi, ñuqakunan kaypi qhawani aska maqt'asta callepi tomaspa, ñuqayku qayna parlariyku llank'anamanta régimen penitenciariopi kay Bolivia suyupi manchayta drogata consuminku, drogata askhas consumisanku, imarayku ñuqayku chayta yachiku chay régimen penitenciario ukhupi llank'aspa ñuqayku chaytamanta watuspa askhatapuni kaypi chayta consumisanku, chayrayku waynukus kunan pachamanta tentaciones chayamun, cerveza munanku, chantapis droga, chanta vicios tiyan, tukuy ima tiyan, chayrayku tiyan askha maqt'as chinkasqa kasanku hawapi, kay ukhupi fiesta karqa, ima fiesta nisan kaypi? Casarana fiesta karqa, reypaj wawan casarasarqa, chay rey imaynata wakicherqa chay fiestata? Imaynata wakicherqa pay? Pay qolqentachu qhawarirqa hayk'achu kanqa nispa? $1000? Mana, Mesapi chaypi banquete churasqa kasarqa, pollo Copacabana, pollo Cochabamba, ima wallpas tiyan, pizzas, tukuy ima chaypi churasqa kasarqa, chay rey wakichispa imata pay ruwasarqa, payqa wajyasarqa qhawarisunchis, kinsa chijllaynin kapusunkichischu wawqi masis, kinsa chijllaynin qhawarisunchis, kamachisninta kachasqa hatun mikhuyman wajyasqata pusamuqta, wajyasqasri mana hamuyta munasqankuchu, qhawaris qankuna, qankuna recién kutichimuwankichis, qankuna fiesta gustasunkichikchu? Manachu gustasunkichis, kunan cambiarpankichisñachu, nichu qankunaman wawqi masis fiesta gustasunkichis? Tusuykunas nichu gustasunkichis? Tukuy imaña chaypi wakichisqa kasan, chayman rinalla kasan mikhuj, chay casamientoman rispa chay reypaj wawan casarasarqa, sumajmantapuni chay fiesta wakichisqa kasarqa, chayman invitasqa kaspa mana imatapis necesitarqankichischu, chaypiqa hap'ispa rinallanku karqa, pero chay wajyasqasqa uyariyta usarqankuchu manachu? Imaraykutaq masarqankuchu? Qankuna ninkichis fiesta gustasunkichis nispa, nichu gustasunkichis chay fiesta? Puñuyllachu wasipi gustasunkichis? Kaypi ñawirispa imaraykutaq paykuna masarqankuchu? Tawa chijllayninta qhawarisunchis, ujtawan waj kamachisqasnintañataq kachaspa nisqa, tukuy ima wakichisqaña hamullachunkuña, wira uywasta, wira torosta ima ñak'achiniña, chayrayku hamullachunkuña casamientopi hatun mikhuyman nispa. Chay fiestaman rey tukuy sunqunta hich'arqa, wakicherqa tukuy imata, mana ima faltananpaq, chayman rinallanku karqa reywan khuska wawanwan ima, chaypi paykuna sumaq karanku karqa, uj k'acha tiempota pasarinanku karqa, phisqa chijllayninta qhawarisuntaq, imaraykutaq paykuna mana rirqankuchu kay invitacionta hap'ispa, imaraykutaq mas riy munarqankuchu? 10 chijllayninta ñawirisunchis wawqi masis, uj, iskay, kinsa, wajyasqastajri mana kasurqankuchu, mana chayqa ujnin chajranman ripusqa, ujnintaq qhatuqman suqtampi, wakinkunataq reypaj kachasninta hap'ispa maqaykusqanku wañuchinankukama. Qhawariychis wawqi masis, rey suyasarqa runas pay chayman rinankuta, ujyanankupaj, mikhunankupaj, kusikunankupaj, chanta chay fiestapi kanankupaj, kusiypi kanankupaj, tukuychá kusisqa kanqanku nispa pay t'ukurirqa, pay wakicherqa. Pero runaqa chay invitasqas mana riyta munarqankuchu. Imarayku chaypi imaraykutaq paykuna mana riy munarqankuchu kay Bibliapi qhelqasqa kasan. Qhawarinkichikchu wawqi masi qankuna phisqa chiqllayninpi nisan. Wajyasqastajrí mana kasurqankuchu mana chayqa ujnin chajraman ripusqa. Imaraykutaq chajraman ripurqa? Imaraykutaq chajraman ripurqa uj wawqi masis? Ah, mana qhisacharqa chay fiestata payqa payqa t'ukurirqa chajranpi astawan allin kasqanta llank'ariy. Imaraykutaq astawan allin kasan chaypi llank'ay? Chay jallp'api chajraspa cultivaspa payqa qullqita gananqa. Qullqita ganaspa imata pay ruwanqa? Payqa rantinqa necesidadesninta chayta mikhuspa chayta ruwanqa. Pero rey wakichirqaña tukuy imata mana tarpuspa mana cosechaspa imata pay ruwanman? Payqa mikhuy atinman upyay atinman chantapis kusiypi kanman. Piwan pay jina kasanman? Piwantaq jina ruwanman? Reywan khuska payqa jina kanman karqa. Reywan khuska kaspa pitaq qan kanki? Ñuqa Andrés Lim kani. Andrés Lim qan maypi tiyanki? La Paz llaqtapi tiyani. Rey qan k'acha kaspa jinanki. Ari k'acha kani. Qampis Andrés chino kaspa jinanki manchay k'acha kanki. Jinata parlarispa reywan amistadta ruwaspa reywan ñuqa Andrés k'acha runa kasqanta kay waway kasan kay waway kasarasan kunan p'unchaypi chantapis presentaspa saludaspa riqsinakuspa chanta fiesta tukukusqamanta imatataq niman? Andrés jamuy foto urqhukusunchis kayta yuyarikunanchispaq ñawpaqman nispa. Piwantaq piwantaq fotota urqhunqanku? Reywan khuska abrazaykukuspa chanta makintapis jinata ruwaspa ñuqa munakuyki niyta munan kayqa. Fotota urqhukuspa piwan foto urqhukuspa reywan khuska piwan? Wawawan ima principewan jinata fotota urqhukusunman. Chay reypata chay reypata kallanmantaq waj fiestan pitataq invitanqa? Chay coreanota invitaychis. Pay k'acha runa amigos ruwakuyku. Chanta llaqtaypipis tiyan llank'ay ministros alcaldepaq mayllapipis. Pitaq chaypi recomendawasunchis? Pitaq parlarinqa ñuqanchiknaqta? Rey ministro ukhupi uj wañusqa ch'usaq kasan pitaq kanman chayan chayanan pay pay churaymunan pitataq churanqa wawqi masis? Enemigontachu churanqa o amigontachu? Enemigontachu churanqa familianta churanqa? Familianta churanqa. Amigon kasaspa familian kasaspa chayniqman riy kunan qan ministro kanki alcalde kanki o jefe de empresarios. Pitataq churanqa qankunamanta? Pita churanqa? Hermano Marcotachu churanqa? Wawqi masi Marcotachu churanqa? Mana payqa hamunchu hayk'apis nispa. Payqa qhisachawan. Payqa llank'anallanpi ocupakusan. Pita churanqa? Wawqi masinta churanqa familianta ayllunmanta churanqa chayman rey churanqa. Kaypi ñuqanchis qhawarisunchis tarpusqa tarpuqninta tarpusqaniqninta ujnintaq ripusqa ujnintaq ripusqa qhatunman. Imaraykutaq pay qhatunman rirqa? Manchay llank'arisharqa qhatunman. Imarayku hina llank'anku? Allin mikhunankupaq. Qankuna imarayku llank'ankichis wawqi masis? Sut'iyayninmantapacha imarayku qankuna lluqsinkichis? Tutayanankama llank'ankichis? Domingo qankuna llank'allankichistaqchu? Imarayku llank'ankichis hinata? Allin mikhunaykichispaq, kusiypi kanaykichispaq, allin tiyanaykichispaq hinachari? Pero reyqa nin tukuy imaña ruwasqa, tukuy imaña wakichisqa mikhunallaykichis tiyan. Mikhuychis, kawsaychis, reywan khuska fiesta kasan, tukuy imaña wakichisqa kasan, pero paykuna imaynata t'ukurisanku? Chajrankuta, qhatunkuta. Rey chay hinata munan, hamuy tukuy imataña wakichuni, hamuychis, mikhuychis, nispa. Rinkuchu manachu? Ma rinkuchu. Mana diácono Santiago no hina, diácono Alberto hina, Dios wakichiña, pero pero paykuna ma hamunkuchu, maypi kasanku? Tunrunruns heladusta vendespa, diácono Santiago filmacionespi kasillantaq Copacabanapi, chayman rispa, grabaspa, hina llank'asanku. Pero rey wakichiña, hamunkuchu manachu? Ma hamunkuchu. Chantapis wataqmanta rey kachallantaq. Chanta rey kacharqa kamachisninta, pero runasqa phiñarikurqanku, ma risaqchu, imarayku toreawayku nispa, ma riyta munanichu. Imata chanta paykuna ruwarqanku, maqaykurqanku chay reypaq siervosninta, reypaq kamachisninta maqaykurqanku wañuchinankukama. Chantapis reyqa phiñarikurqa, chanta kacharqa, soldadusta kacharqa, q'alata ruphaykuchispa q'alata t'unarqa. Chayrayku wawqimasis, Dios wakichisan, imata wakichisan Dios? Imatataq wakichin? Tukuy imataña wakichin. Chay pasaqa mana sapa kutichu hamun, huk kutilla chamun. Mana yachanchikchu hayk'achu kutimunanta. Huk kutillata kachamun, siervonta kachamun. Chantapis hatun fiestata ruwan. Hamuychis, uyariychis. Chaypi tukuy huchasta pichanqa, wawqimasniykichista, aylluykichista, runasta, tukuy pata huchasninta pichanqa. Kaypi kanqanku, paywan khuska mikhunqanku, piwan mikhunqanku, reywan, Dioswan paykunaqa mikhunqanku, pero runa imata nisanku? Runas hamunkuchu manachu? Mana hamunkuchu paykunaqa. Wawqimasis, iglesia wakin chayqa mayqin eventotapis kunan pacha campamento mundial karqa. Wakinkuna nirqanku, ay wataqmanta rinallaytaq tiyan nispa. Ari uktawan ñuqayku viajaspa rispa astawan allin kasan. Imataq astawan allin kasan? Chaypi Diospaq siervon compartenqa Diospaq palabranta. Chayman invitananchis karqa ñuqanchispaq familianchis mana paykuna uyarinkuraqchu niraq entiendenkuchu kay salvacionta. Chantapis askha runa ñuqanchispaq ladonchispi kasan paykuna waqasanku, perdonta mañaspa tiyasanku. Ñuqanchis yachanchisña kanpis Jesucristo pichaña, llimphuchaña huchasninchista, imaraykutaq kay pachaman hamun. Llimphucha huchasninchista payqa hamun, chayta yachanchisña ñuqanchis. Pero askha runa manaraq kayta riqsinkuchu, paykuna mañakusanku perdonta, chantapis condenacionpi tiyaspa sunqunku ukhupi. Chayta yachaspa campamento mundialta wakichin iglesiaqa risunchis nispa promocionaspa paykunata pusaspa, chaypi Diospaq siervonpaq palabranta uyarispa, chaypi Dios llank'arinqa, chantapis waynukus wakichinku tusuykunasta, chanta tukuy ima programas tiyan, chantapis iglesia Argentinamanta wakichin mikhuyta. Qankuna mikhunkichu chay mikhuyta? Paykuna askhatapuni wakichirqanku. Manchay misk'i mikhuykunasta wakichinku, mikhuspa, chay presentacionesta qhawarispa, tusuykunasta qhawarispa, palabrata uyarispa. Chay kay evangeliota uyarispa Jesucristo wañusqanta. Imarayku Jesucristo wañurqa? Huchanchisrayku Jesucristo wañurqa. Manaña mañana qankuna llakikunaykichikchu tiyan, qankuna wañunaykichis karqa huchasniykichisrayku. Chayrayku Jesucristo hamuspa tukuy huchasninchista q'ipirispa payqa llimphuchawanchis. Chayta uyarispa askha runas hap'inkuman kay salvacionta. Campamento Argentinamanta tukukuspa ima sunquwan Boliviaman kutirimunqanku? Ima sunquwan kutimunkichis? Waj sunquwan kutimunkichis. Niraq risaspa huchayuq kani nisanku. Imapis kan kawsayniypi chaypi manchayaykun, pero salvación hap'itawan Boliviaman kutirimuspa Señor ñuqanchiswan khuska kaspa payqa ñuqanchista apaykachawasunchis. Dios kawsayninchispi llank'arinqa chanta kay runapis waj runa salvacionta hap'illanqataq chaypi askha suyayniywan kutirimusunman. Kunan paqarinpi ñuqanchis ñawirinchis askha tiempoña pasarpayan. Génesis qanchis t'aqayninta qhawarinchis. Niraq ñawirisaspa qanchisninta suqta t'aqayta qhawarisunchis Génesispi. Suqta t'aqayninpi Génesis qhawarisunchis phisqa chijllayninta ñawirisunchis. Tata Diosqa rikurqa runasqa askha millay saqra ruwasninkuta qhipanmanpis tukuy saqrallatapuni ruwayta yuyasqankuta. Askha runas watukunku iglesiayki imataq ujinayachin waj iglesiamanta nispa Diospaq palabranta parlasanku iglesianchismanta imataq ujina ruwawanchis. Iglesianchispi predicanchis yachachinchis kay chijllayta. Génesis suqta t'aqayninpi phisqa chijllayninta kayqa sumaqmantapuni kasqa. Uqtawan ñawirisunchis khuska ñawirisunchis tarinkichischu. Génesis phisqa chijllayninta. Tata Diosqa rikurqa runaspaq askha millay saqra ruwasqasninkuta qhipanmanpis tukuy saqrallatapuni ruwayta yuyasqankuta. Kunan paqarinpi Dios qhawan nin, imata qhawarin Dios ñuqanchista qhawariwanchis. Sapa uqta ñuqanchismanta Dios qhawawanchis sunqunchista qhawarispa mana kanchu allin imas qhawarispa wakin wawqimasa ñuqa llank'ani ñuqa sirvini tiyan allin ñuqa ofrendani diezmani chantapis sacrificani apoyani iglesiapi hinatachu paykuna t'ukurisanku pero Dios kunan paqarin qhawarin nin ñuqanchis sunqunchikpi. Pitaq qhawarqa? Qankunata qhawarqa. Chiqapuni chari qhawarisunchis imachus tiyan qankuna ukhupi. Tata Diosqa rikurqa runaspaq askha millay saqra ruwasqasninkuta qhipanmanpis tukuy saqra ruwaqllatapuni ruwayta yuyasqankuta. Supay hina ch'awkiyasunkichis qhawachisunkichis kapuwanchis mana allin imapis qan hina ruwanki qan yanapanki ofrendanki chantapis ñak'arinki chay chhika tiempota aguantanki hinata supay ch'awkiyasunkichis. Hinata qhawarikuspa imata qhawanchis faltawan kanpis pero ñuqa hinapipis ñuqa sirvini allillan kaspa hinani hinata supay qankunata ch'awkiyasunkichis. Kunan paqarin Dios qhawasunkichis qankunatapis. Dios ñuqanchista qhawarispa imatataq nin? Imatataq nin? Saqra millaylla qankunamanta lluqsin nispa nin. Uj p'unchayllachu lluqsin? Waj p'unchayta manachu lluqsin? Kaypi dicen qhipanmanpis tukuy saqrallapuni lluqsin nin. Misionichispi yachachinchis ñuqamanta mana ima allin lluqsinchu chiqatapuni saqra ruwaykunalla lluqsin. Chayrayku yachachiwanchis chayrayku mana creenanchischu tiyan ñuqanchispi supay tukuy imaynamanta ch'awkiyawanchis chantapis qhawachiwanchis imaynata qhawakuychis qankuna. Génesis suqta t'aqayninpi phisqa chijllayninpi qankuna qhawarikunki chayqa faltaspa tiyan imapis pero allin kasani allin ruwasani Dios Dios kusikunqa ruwasqaywan hinatachu qankuna t'ukurunkichis wawqimasis. Qankuna ukhupi tal vez wawqi masis hina t'ukurinkichis ñuqa sirvini apoyani nispa ari ñuqa defecto kani faltawan kanpis pero allin kasani nispa t'ukurinkichis chiqatapuni pantasqa kasankichis hatunmanta imayna kasankichis wawqi masis pantasqa kasankichis hatunmanta pantasqa kasankichis Dios qhawan sunqunchis ukhuta chaypi nin che manchaytapuni saqra ruwaykunaslla lluqsin chayrayku iglesianchispi yachachinchis mana creenaykichischu tiyan t'ukuyniykichispi kunan paqarinpi tal vez qankuna confiankichis huch'uy t'ukuyniykichispi chantapis creenkichis hina creenkichis chayqa fracasankichis chayrayku kaypi kay suqta t'aqayninki phisqa chijllayninpi nin saqra ruwaylla lluqsin ñuqanchismanta saqra ruwayta ruwaspa kusiypichu kankichis wawqi masis mana qankunaqa ñak'arinkichis llakiykunas tiyan chantapis rabias tiyan maqanakus tiyan chay saqra ruwasqayninchisrayku pero huk runamanta saqra ruwanalla lluqsin chiqatapuni ñuqa ma ima ruway atinichu entonces hinata t'ukurinki chayqa mana confiayta atinkichischu qankunapi chanta qankunamanta negakuspa chanta hap'inkichis Diospaq palabranta amen wawqi masis hina watunkichis hina watunku mayqintaq ujinata ujinayachin waj iglesiamanta imata ujinayachiwanchis ñuqanchis yachachinchis ñuqanchismanta saqra ruwaykunaslla lluqsin chayrayku mana confianchischu ñuqanchispi imapitapis chayrayku ñuqanchista t'aqas chuqaspa k'acha ruwaspa kanpis allin t'ukuyniyuq kaspa hina kanchis chayta chuqaspa ñuqanchis hap'inchis Diospaq palabranta ñuqa t'ukuyniyta hap'isaq chayqa fracasasaq mana confiananchischu tiyan mana confiananchischu tiyan ñuqanchispi sinoqa Diospaq palabranpi confiananchis tiyan entonces Dios llank'arinqa kawsasniykichispi Génesis qanchis t'aqayninpi kaypi lluqsisan Dios runaq mana allin ruwayninta chay wawqi masi imarayku hina saqra sunquyuq kaman k'acha parlan kanpis pero sunqu manchay saqra ruwayniyuq nispa Dios qhawan chayrayku Dios kachamurqa diluviota tukuy hallp'ata t'unarqa Génesis qanchis t'aqayninpi kaypi parata kachamurqa hatun musphay paratapuni kachamurqa Dios kay pachaman chaypi Noemanta parlawanchis uj chillayninta qanchis t'aqayninpi qhawarisunchis Tata Diosqa Noeta nirqa arkaman yaykuy tukuy familiaykiwan imaraykuchus qanlla allinta kawsanki ñawpaqaypi tukuy kay tiempo runasmanta nisqaqa Noé nichu huchata ruwaq Noepata nichu saqra ruwaynin Noepi karqa paypatapis kallarqataq tukuy hallp'api saqra ruwaynin Noepis ñuqanchis kikin saqra ruwayniyuq saqra t'ukuyniyuq chantapis aycha munayniyuq karqa pero Dios Noepa imata qhawarqa imata qhawarqa imatataq kaypi nisan pay chiqan runa kasqanta tukuy runasmanta nisqaqa askha runas tiyan pero chay askha runasmanta Noé Diospi creeq Noepis saqra ruwayniyuq sunqunpi karqa pero Dios Noeta qhawaspa payqa chiqan runata qhawarqa kay pachamanta imaraykutaq payta chiqan qhawarqa Noepaq sunqunman chayarqa Génesis suqta t'aqayninpi phisqa chijllaynin chayarqa ñuqamanta saqra ruwaylla lluqsin nispa Noé qhawakurqa ñuqaqa q'alata familiayta hogarniyta destruyisaq mana hina kawsay munanichu nispa payqa payqa pesachikurqa Diospaq ñawpaqinpi manaña hinachu allin yachayniywan tiyasaq nirqa Noeqa payqa pesachikuspa pay imata ruwarqa Diospaq palabranta uyarispa payqa hap'irqa chayta Dios qhawarqa Noepi Dios imata qhawarqa Noepi payqa t'ukuyninta chuqaspa kunamantapacha pesachikuspa manaña confiasaqchu sunquypi nispa Ñuqa sonqoypi confiasaj chayqa t'unasaj kawsayninta. Ñuqa allinta kawsaspa hina kani kanpis mana hinachu, mana confianaychu tiyan tukuyninta munayninta choqaspa payqa hap'in Diospaj palabranta. Chayta Dios qhawarqa sonqon ukhupi, chanta nerqa qanqa cheqan runa kanki nerqa. Askha runas t'ukurinku justo kayqa hanaq pachaman yaykunanpaj mana huchasta ruwayta, chaypi pantasqa paykuna kasanku. Pitaq mana hucha ruway atinchu? Mana pipis kanchu chayta junt'ay atej. Imaynamanta hanaq pachaman yaykuyta atinkuman? Kunan p'unchaypi askha runas creesanku Diospi, chantapis iglesiaman risanku, mana huchasta ruwasankuchu, mana sajra imasta ruwasankuchu, hinamanta hanaq pachaman paykuna yaykuy munanku, pero hinamanta mana atikunchu yaykuyta hanaq pachaman. Sonqonchis ukhupi mancha sajra ruwana junt'asqa kasan, chanta munay aycha aychachispata munaynin tiyan, sajra ruwaykunas tiyan sonqonchis ukhupi. Imaraykutaq chayrayku Dios Noeta cheqan runa nerqa? Imarayku nerqa? Mana huchas ruwasqanraykuchu? Mana chayraykuchu cheqan runa nispa nin Diosqa. Noé pesachikorqa sonqonmanta sajra ruwasqasninkumanta, chayrayku pay nerqa kunamanta pacha mana sonqoypi confiakusas, ñuqamanta sajra ruwanalla lluqsin nispa. Kunamanta pacha payqa pesachikuspa mana creesaqchu ñuqapi ni t'ukuyniypi nerqa. Mana entiendenichu kanpis, pero Dios ñuqata apaykachawanqa. Dios parlawan, Diospaj palabranta hap'ispa Dios chay sonqota qhawarqa. Chayrayku Dios nerqa Noé cheqan runa nispa. Chanta imata parlarqa? Noé ñuqa hatun para musphanapaj kachamusaj tukuy kay pachata p'ampaykusqa yakuwan tukuy wañunqanku nispa nerqa. Pero ñuqa qanta munakuyki, chayrayku qan ruway uj arcata nispa, uj hatun arcata ruwananta nispa nerqa. Tukuy ima uyarisqaykita ñuqamanta, tukuy ima ñuqa nisqayta qanqa uyarispa ruway, chantapis tukuykuna arcaman yaykukuna salvakunqanku nispa nerqa. Tukuy runas chayrayku kay pachapi kawsaspa qhawarispa mana qhawakuqchu parananqa. K'acha tiempo kasarqa. Kunan p'unchay paranqachu wawqi masis? Paranqachu? Mana sino paranqachu, eh? Uj p'unchay pastor waqyamuwarqayku. Qankunata sinchi hatun ch'ipaykichis, qankuna Diospaj apaykachananchu kankichis, hinatachu t'ukurinkichis? Amén, aleluya, ñuqayku seminaristas kayku, Diospaj apaykachan kayku nispa. Manchayta pastor phiñarikurqa, qanqa Diospaj apaykachananchu kanki nispa, amén, amén nispa. Qankunaqa supaypaj instrumenton kankichis nispa niwarqayku. Qankuna chay supayta qhawarqankichis hina k'achata, chika k'achitu qhawarqankichischu? Sonqoyku ukhupi kasarqa. Pastor parlarqa. Sonqoykichisman ni uj palabrapis yaykunchu nispa. Diospaj palabranchu yaykuman chayqa, Diospaj palabran llank'anqa. Sinoqa munayniykichis, t'ukuyniykichis qankunata apaykachunkichis, chayrayku ma kuyuriytapis atinkichischu nispa. Manchayta k'amiwarqaykichis. Mana ñuqa k'amisaykichikchu qankunata wawqi masis, qankuna allamanta kaychis, qankuna mana supaychu kankichis. Ha, ama hina t'ukuychischu. Pastorqa ñuqaykuta k'amiwarqayku hinata waqyawarqayku hamuy nispa. Chanta seminaristasta waqyarqa. Chanta iglesiapiqa yachaqananku tiyan, iglesiapi wiñananku tiyan, Diospaj apaykachasnin, Diospaj siervosnin. Supaypaj siervonqa mana nispa parlarqa, lluqsiy nispa niwarqayku. Chayrayku ñuqayku mana yacharqaykuchu imatachus ruwanaykuta, pero Diospaj siervon hina phiñakurqa. Niwarqayku, ñuqaykuta niwarqayku supaypaj apaykachaynin nispa. Iglesiapi iskay siervos wiñasanku, uj siervo kaj Diospata kasan, Diospaj siervonqa Diospaj palabranta hap'ispa llank'anqa, predicanqa, Evangeliota Dios hatunman llank'arinqa paywan. Chanta iglesiapi kallantaq wak siervo wiñasallantaq supaypaq siervon. Supaypaq siervon kaspa llank'anqa iglesiapi. Imatapitaq llank'arinqa iglesiapi? Ah, iglesiata t'unanqa wawqi masista khuska maqanachispa aychanniqta tiyaspa iglesiata mana allintachu ruwanqa. Hinata Dios qhawachiwan iskay siervos wiñasan mana ñuqa allin kay atinichu nispa ñuqa. Qankuna imayna imaymana siervotaq kanki? Diabloq siervon kanki lluqsiy nispa nispa qharquwarqayku. Pastor aminachu kay yachaqay munayku amaña manaña supaypaq sarvionchu payqa manchay maqanakurqa ñuqaykuwan. Qankuna t'ukuyniykichista hap'inkichis mana Diospaq palabrantaqa mana Diospaq palabran qankunata apaykachuy atisunkichishchu nispa niwarqayku. Mana tardeña nispa ñuqayku mañarqayku manchaytapuni. Pastor niwarqayku kunan Diospaq palabran uyariyta munankichischu nispa. Qankunapis Diospaq palabranta uyariy munankichischu? Ah, testificawaychis entonces nispa niwarqayku. Ari imaynata uyarinkichis Diospaq palabranta? Ari pastor kunankama t'ukuyniykuta hap'irqayku ñuqayku t'ukurirqayku Diospaq siervon kasqaykuta. Pero palabraykita uyarispa ñuqayku diabloq siervon kasarqayku. Manaña hina kawsay munaykuchu. Kunanmantapacha manaña t'ukuyniyta hap'iy munaykuchu. Ñuqa hap'isaq Diospaq guianta, Diospaq palabranta, chanta ñuqayku hina parlarqayku. Chiqapunichari? Seminarista kaspa hinatachu qankuna kutichiyta atiwaqchis? Wakinkuna mana imatapis ninkuchu aychankuman hina tiyay munanku. Chiqamantapunichu kunamantapacha pesachikuspa t'ukuyniykichismanta munankichis hap'iyta Diospaq palabranta? Chaypi ñuqayku kutichirqayku. Pastor chanta sunqunta cambiarqa. Allin allin nispa. Kunanmantapacha yachachisqaykichis qankunata ñawpaqta ni huk palabrata hap'irqankichischu. Ni huk palabrapis yaykurqachu sunquykichisman. Pero kunanmantapacha pesachikuspa qankuna kunanmantapacha chuqaspa qankunaman t'ukuyniykichista chuqaspa sunquykichista munaykichis Diospaq palabranta ñuqa yachachisqaykichis niwarqayku. Amén. Manchay kusisqa kasarqayku. Ñawusniykuta hatunmanta kicharirqayku. Huch'uy kanpis ñawusniyku hatunman kicharirqayku ñawusniykuta. Munarqayku uyariyta. Cuadernosta urqhurqayku. Chanta lápiz urqhurqayku. Bolígrafos. Uyariychis kunamantapacha allinta. Kunamantapacha uyarinkichis allinta chayqa Diospaq palabran llank'arinqa. Amén. Chanta pastor parlarirqa. Kay imataq nispa? Imataq kay? Manachu yachankichis? Hina watuwarqayku. Imataq kay nispa? Mana allinchu qankuna kashankichis. Dios nin kay cuchillo kasqanta mana allin kutichiykuchu. Imataq kay wawqi masis? Cuchillo. Dios nin kay cuchillo kasqanta. Cuchillo. Cuchillochu kay? Imataq kay wawqi masis? Cuchillochu? Amaña parlaychu chay panaywanqa cuchillo nin kayta kasqanta. Pastor watuwarqayku. Imataq kay nispa. Ah, imataq kay? Dios kay cuchillo nin. Imataq kay? Ñuqayku kayta qhawaspa ñuqayku yuyarikurqayku. Ñuqa ñawpaqta t'ukuriq kani. Ah, ñuqa t'ukuriq kani bolígrafo kasqanta, ñuqa creerqani bolígrafo kasqanta. Chayrayku kawsayniy fracasarqa. Manchayta sufrirqani. Chayrayku Diospaq siervon wiñasarqa iglesia ukhupi. Ñuqa pesachikurqani chaymanta manaña hina kawsay munanichu nin. Dios nin kay imachu kasqanta? Ah, Dios nin kay cuchillo kasqanta. Tukuy seminarista nirqanku cuchillo kayqa nispa. Pastor ñuqaykuta qhawaq kayku cuchillochu kay? T'oqsikorqa cuchilluchu nispa. Qankuna locochu kankichis kunanqa nispa. Watejmanta watullarqataq. Seminarista imataq kay nispa. Seminaristas qhawaritawan cuchillo pastor chayqa. Palabra nin chayta, entonces cuchillo nispa. Pastor qhawarispa qankunaqa opas runas kankuchu. Imayna kay cuchillo kanqa kayqa bolígrafo nispa. Ujtawan watusqaykichis nispa niwarqayku. Imataq kay nispa watuwarqayku. Imataq kay wawqi masis? Imataq kay wawqi masis? Dios nin kay cuchillo kasqanta. Entonces cuchillo kayqa. Amén wawqi masis. Hinapi yachaqarqayku seminarista. A Dios cuchillo nin kaytaqa entonces cuchillo nispa. Diospaq palabran chiqa kasan. Kaypi Noé hanaq pachata qhawarispa mana sinu paranqachu. Diosqa munayniyuq imaynata kayta t'unuwanqa nispa. Runasqa t'ukurqanku mana imapis kanqachu nispa. Chayrayku imata runaswarqa Dios parlarqa kanpis hatun musphay parata kachamusaq nispa. Pero runasqa tukuyninman hina kawsasarqanku saqra ruwayninkuman hina manchaytapuni saqra ruwaykuna lluqsimusarqa. Tata Dios munarqa paykuna pesachikunankuta t'ukuyninkuta chuqaspa mana allin kaspa hina kaspa hinanpis Diospaq palabranta hap'ispa Noepaq tiemponpi askha runa qhawarispa ñawinkuwan mana sinu paranqachu nispa. Chayrayku runaqa imata ruwasarqa. Dios hatun musphay parata kachamunqa tukuy wañunqanku qan wañunki nispa. Pero runaqa mana creerqachu. Runa ukyasarqa machaspa kasarakuspa fiestapi kasarqanku. Kunan p'unchay kikillantaq kasan ukyasanku fiestapi kasanku kasarakusanku kusispa kasanku kikillantaq karqa chay tiempopipis. Chay sunqu kawsanqa chayqa t'unanqa tukuy imata. Chantapis fiestapi ukyaspa kusikuspa estudiaspa negocioman rispa nispa kikinta kasarqanku. Noé mana manaña hina kawsay munanichu. Kawsayniyta q'ala ñuqa tukuchaniña t'unaniña mana hinatañachu kawsay munani. Ñuqa tukuyniyman hinaqa mana sinu paraspa hinanchu. Pero Diospaq palabra nin kachamunqa hatun musphay parata entonces q'alata t'unanqa tukuchinqa nispa. Chaypi payqa parlarqa warminman Sem café hamuy hamuy nispa llank'asunchis kuna Diosta servisunchis chay hatun barcuta ruwasunchis. Chanta warmi nerqa munasqay qhawariy hanaq pachata mana paranqachu imaynata t'unanqa. Tatay tatay qanqa imata ch'isi mikhuykurqanki imata ukyaykurqanki. Chanta Noé nerqa hamuy hamuy nispa warminta waqyarqa wawasninta waqyarqa. Ñuqa kawsaniña askha watasta. Imaynata Noé kawsarqa confiaspa sunqunpi. Tukuy kawsayniyta confiaspa ñuqa fracasani chantapis manchayta ñak'arini llakiypi kawsani uyariwaychis sumaqmanta. Dios nin mana llikch'akunchu kanpis mana sino paraspa hinanchu kanpis pero Dios nin paranqa nispa. Entonces ñuqanchis ruwananchis tiyan. Imata ruwananku tiyan? Imata ruwanan tiyan? Arka ruwananku tiyan. Arkata ruwaspa warmin wawasnin paykuna khuska ruwaspa arka tukuchasqankumanta Dios parata kachamurqa. Qhawarillasuntaq ujtawan maynaqpichus kashan kay. Chunka hukniyuq chiqllayninpi lluqsimun chunkamanta pacha qhawarisunchis. Qanchis p'unchayninmantataq yakuqa hallp'ata p'ampayta qallarirqa. Chay pacha karqa 17 p'unchay iskay kaq killapi. Noetaq karqa 600 watasniyuq. Chay p'unchaypipuni yuyay chinkay ukhu pacha qocha phullchimurqa. Hinallataq cielopi kay kaq yakupis t'uqyamuspa musphayta kichakamurqa. Dios kachamurqa chay parata. Chantapis kay hallp'aqa p'ampasqa karqa chay yakuwan. Imataq karqa runas qhaparispa Paramanta ayqispa tukuy wañurqanku. Pistaq wañurqanku wawqi masis? Tukuy wañurqanku. Pitaq kawsarirqa? Pitaq kawsarirqa? 13 chisllayninpi kikin chay p'unchaypi Noé arkaman yaykurqa churisninwan Sem, Cam, Jafettawan hinallataq warminwan kinsantin ñuch'asninwan ima. Paykuna pesachikurqanku negakuspa mana paraspa hinarqachu, pero t'ukuyniyta saqispa Diospaq palabranta hap'ispa yaykurqanku arka ukhuman. Noepaq familian yaykurqanku. Chaymanta chayamurqa askha para, kaypi qhawarillasuntaq 17 chisllayninpi hatun musphay para hich'akurqa 40 p'unchaykunata yakustaq manchayta llumphirispa uqharikurqanku. Arkataq pampamanta tuytuchirqapacha. Yakuqa astawan astawan kay pachaman hunt'aykusarqa, arkataq yaku patapi tuyturqa. Askha runas apasqa karqanku llakiykunaswan maldicioneswan, mana tukuychu apasqa karqanku. Wakinkunaqa tuyturirqanku yaku patapi. Astawan hatunta sayarirqanku, askha runa wañuspa qhaparispa wañurqanku, fracasarqanku. Pero Noepaq familianqa arka ukhupi kasaspa paykuna tuytusarqanku yaku patapi arka ukhupi. Manchayta paramurqa yaku askhatapuni wiñarirqa, pero paykuna arka ukhupi seguro kasarqanku. Wawqi masis Genesista ñawirispa chaypi lluqsillantaq Lot, Abrahampaq sobrinon. Abrahammanta qhipakuspa payqa kawsayta qallarirqa Sodoma Gomorra llaqtapi. Chay Sodoma Gomorra mancha hunt'a karqa saqra ruwaykunasmanta, adulterio, suwana, wañuchina, manchay khuchi llaqta karqa. Chaypi tiyasarqa Lot familianwan. Dios munan Lota urqhumuyta chay hallp'amanta niraq ninata kachamusaspa, chayman kamachisninta angelesta kachaspa Lotpaq wasinman kacharqa. Lot Dios kachamunqa nina larwayta tukuchanqa kay llaqtata nispa, porque kay llaqtaqa saqra ruwana hunt'a nispa. Kunan Dios t'unayta munan kay llaqtata. Pero Dios munakurqa, pita munakurqa? Pastor Andrés-llatachu munakun Diosqa? Dios tukuyta munakun. Diospaq palabranta uyarispa lluqsiy niraq nina urmamusaqtin lluqsiy nispa, meta lluqsinan karqa chay llaqtamanta lluqsinan karqa Lotqa. Chay saqraqa saqra ruwana hunt'a karqa, ashkha huchas chaypi karqa, askha huchasta ruwasarqanku. Lot chayta uyariytawan ratu visitaq rirqa. Kunan qhawarisunchis Génesis 19 t'aqayninta qhawarisunchis. 14 chisllayninpi. Ajinamanta Abimelecqa Sarata qosan Abrahamman Jinapi Lotqa usqhayta rirqa ususisninwan kasarakunanku karqa. Chay qharisman willaj nirqataq: Hatariychej usqhayta kaymanta ayqiychej, kay llaqtataqa Tata Dios chinkarparichenqa kasqa nispa. Tolqasnintajrí chayta mana creespa mana kasurqankuchu. Kay suruyqa loco nispa nisarqanku. Imaynata saqesaq wasiyta, autoyta, p'achasniyta, negocioyta, imaynata tukuy imasniyta saqespa kay sueruyqa opa nispa. Ñuqa chay chhika watasta, 10 watasta, 20 watasta llank'ani wasi rantinaypaq, kay suegroyqa loco nispa. Sueroy llikch'ariy nispa nisarqa. Hinata nirqanku tolqasninqa no chanta tukukuyninpi imataq karqa? Lot warmin Diospaq mensajerosnin apakapurqanku wawasninta ima. Chay tolqasninta qhipakurqanku. Chay qhipakusqankumanta imataq karqa? Nina urmarimurqa q'alata larwarichirqa. Wawqi masis qankunata watuykichis. Chay Sodoma Gomorra llaqtapi pitaq tiyarqa? Pitaq chaypi tiyaq? Chaypi saqrakuna tiyaq kanku. Saqra ruwaqkuna chaypi fornicaspa, adulteraspa, chiqatapuni manchay khuchi chay llaqta kasarqa. Chay huchasninkuraykuchu tukuy wañurqanku, ñuqa chayta watiykichis wawqi masis. Huchasninkuraykuchu tukuy wañunku, mana hinachu wawqi masis. Dios wakichirqa salvacionta paykuna hap'ikunankupaq, pero paykunaqa burlakurqanku, mana creerqankuchu. Lot parlasarqa kanpis, tolqasninta lluqsiychis, tukuymata saqispa lluqsiychis usqhayta nispa. Pero tolqasninku sunqunkupi confiarqanku. Paykuna ruwa t'ukuyninkupi confiaspa paykuna qhipakurqanku, chaypi ninawan larwarispaqa paykuna usphaman tukurqanku. Uj llaqta enterito chaypi larwarirqa. Kunan paqarinpipis Dios kikinta kachamuy munan chay nina larwayta. Mayman kachamuy munan? Mayman La Paz llaqtamanchu? La Viachamanchu chay larwayta, Cejamanchu? Maymantaq Dios chay nina larwayta apachiy munan? Uyarichis allinta wawqi masis, maymantaq apayta? Ah, ñuqaman kachamuy munan. Qankuna t'ukuyniykichispi confiankichis chayqa, chayman apachimuy munan chay nina larwayta. Allinta ruwasani. Chay aychaykichisman apachimuy munan chay nina larwayta. Fracasankichis t'unas chantapis llakiypi tiyankichis wawqi masis. Chay nina larway hamuqa lluqsiy, lluqsiy qankunamanta. Lluqsiychis, sinoqa fracasankichis. Amén, wawqi masis. Noepaq familian paykunalla, paykuna t'ukuyninkuta chuqaspa, Diospaq palabranta hap'ispa, kay iglesiapipis askha hermanos tiyan La Paz llaqtapi, ashkha hermanos paykuna salvos kanku kanpis, salvacionta hap'inku, testificasanku salvo kani nispa, salvacionta hap'ini nispa, chantapis aychankupiraq kawsaspa, paykunapiraq kawsaspa, tukuy ima qhawasqankuta chaypi confiaspa, chanta kawsaspa tukuyninkuman hina, kaypi pichus chay diluvio pitachus chay hatun parapi pijkunatataq apakapurqa, huchasapastachu aparqa chay diluvio? Saqrasllatachu apachirqa Diosqa? Pistata pijkunatataq apachirqa? Paykuna t'ukuyninkupi confiaq kanku. Tukuy chaykunata apakapurqa. Yaku apakapurqa tukuyta wañuchirqa. Chaypipis chantapis Noé saqra deseosniyuq karqa, aycha munayniyuq karqa. Pero payqa t'ukuyninta chuqaspa mana ñuqapi confiasaqchu nispa, payqa Diospaq palabranta uyariytawan hap'irqa Diospaq palabranta. Chayta hap'ispa payqa Dios payta uqharirqa, payta salvarqa. Amén, wawqi masis. Hatun para hamun, pita Dios Noeta astawan hatunman, astawan pataman uqharirqa. Qhawaychis tukuy t'ukuyninkupi creerqanku, chay parawan tukuyta apakapurqa. Pero Noé siervoyqa aycha munayniyuq kanpis, saqra ruwana sunqunpi tiyan kanpis, munaynin tiyan, pero payqa pesachikun chay munayninta chuqaspa, Diospaq palabranta hap'ispa, payqa Diospaq siervon kasan. Amén. Kunan paqarinpi tukuy wawqi masis chay Diospaq palabranta waqaychaspa, chay Génesis suqta t'aqaynipi phisqa achikllaynimpi sajra ruwaylla ñuqanchismanta lluqsin hayk'akama ñuqanchispi confiasunchis kay t'ukuyninchista ñuqanchispata tukuy chayta chuqaspa pesachikuspa Diospaj palabranta uyarisllapa Diospaj palabranta hap'isllapa kunan tiempopi Noé hina Noeta hina Dios uqhariwasunchis ñuqa pita uqharinqa qankunata wawqi masi La Paz qankunata Dios uqharispa apaykachasonqachis hatunmantapuni chantapis askha runasman salvacionta chayachinqa kay tiempo tukukuyninpiña nin pastor pastor nerqa último tiempo chayasaj Israel hallp'aman nispa paykuna mana creenkuchu Diospaj palabranpi pero imaynata kunan tiempo Dios saqen Diospaj siervonta chayayta rabinoman predicarisan payqa chay rabino hatun kaj autoridad kasan Israel suyumanta chay rabino nin ñuqa yachaqaj kani pastormanta nispa kay pastor astawan yachan Bibliata ñuqamanta nispa pay nin chantapis payqa yachachiway nisan ñuqa yachaqniyki kani nispa kunanmantapacha nisan jinamanta payqa tukuy Israelta atipan kay evangelio niqta Dios siervonta uqharin kay tiempopi chayrayku wawqi masis kay evangelio sinchi hatunmantapuni kasan chayrayku wawqi masis kunan kutipi ñuqanchis kay palabrata uyarispa kawsanchis evangeliopaj chayrayku Dios qankunata uqharisunqachis chayrayku tukuy imaynamanta yanapasonqachis bendicionta qosunqachis oraspa tukusunchis Tata Dios kunan paqarinpi graciasta qoyku uyarispa Noepaj kawsayninta Noepis kasarqa Noepis kawsasarqa chay runaswan khuska pero Dios qhawarqa chay hallp'ata manchay sajra ruway junt'ay kasqanta chayrayku payqa nerqa tukuchasaj kay hallp'ata nispa yakuta kachamuspa chaypi Noé pesachikuspa manaña creey munarqachu paypi chantapis ni t'ukuyninpi ni sunqunpi pay qhawayninman hina mana allin kaspa hinarqa ma entienderqachu pero ñuqapitaq kani ñuqa uj runalla kani kay runaqa t'unasqa kanqa uj runaqa kay phutiy kawsaypi tiyanqa uj runaqa fracasasqa kanqa mana ñuqa ujtawan sunquypi confiayta munanichu jinamanta payqa pesachikuspa Diospaj palabranta uyarispa chantapis Diospaj guianta hap'ispa payqa arcata ruwarqa chaymanta hatun paro urmamusqanmantapacha payqa salvakuyta aterqa pay chay warmin wawasnin Tata Dios kunan p'unchaypi kikillantataq Dios munan llank'ayta ñuqanchiswan wawqi masis La Paz suyumanta wawqi masis Bolivia suyumanta paykuna sunqunkuta chuqaspa pesachikuspa manaña hinatachu kawsaspa mana ñuqanchispi confiaspa chantapis Diospaj palabranta hap'isllapa Diospi confiaspa kay evangeliota apaspa predicaspa kay Bolivia suyupi último husk'unkama predicaspa kay evangeliota Dios munan apaykachayta wawqi masis La Pazmanta Bolivia wawqi masista chayrayku Diosman graciasta qoyku kay salvacionmanta chantapis quwayku tukuy imata chantapis familiaykuta wawasniykuta negocioykuta atinaykupaj kay evangeliopaj kawsayta Tata Dios kunan paqarinpi bendici qan tukuy wawqi masista chantapis qan apaykachay kay evangeliota apanankupaj ajinapi orayku Señor Jesucristo sutinpi amén. Ayer empezó, ¿verdad? ¿No? Carnaval. En el mundo gran fiesta. Entonces los hermanos creo que quieren, ¿no? Quieren visitar su familia, su pueblo, o compartir con su familia. Por eso en la tarde, culto de la tarde no hay, ¿no? Culto de la tarde no hay. Más visitando su familia, su familia, sus conocidos, pueden compartir, ¿no? Luego, cuando visite, no pelee, ¿no? No pelee. Siempre visitando, llevando en su mano algo. Luego visitando y compartiendo la palabra de Dios, el corazón de Dios. Algunos hermanos, ¿sí? Visitando luego también desea que reciba la salvación. ¿Sí? Entonces, pero más importante, muchos desea que reciba la salvación. Por eso, ¿tiene pecado? ¿O tiene pecado? Así ya pregunta. ¿Tiene pecado? ¿A dónde va? Tú vas a ir al infierno. Maldito sea, así luego ya predica. Creo que usted no va a predicar así, ¿no? Aunque no abre la Biblia, mucho más mejor. Sí, transmitir el corazón de Dios. Aunque con familia disfrutando, comiendo en un restaurante, más importante por la fe, ¿no? Dios está conmigo, ¿no? Aunque yo no predico directo, Dios sí o sí va a trabajar por la fe. Transmitiendo, Dios sí o sí va a trabajar en su familia. Anuncios, ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Sí, hermano, los hermanos podamos orar, ¿no? El sobre limón en el alfolí es para la ofrenda decidida. Atrás, cuando ellos saliendo, y tenemos alfolí. El sobre color limón exclusivamente para compra del terreno, inmuebles Achachicala. Entonces, hace tiempo eso informamos, los hermanos están orando, también decidiendo ofrenda decidida. Ese lugar, varios hermanos no participan culto porque muy chiquitito, ¿no? Además de alto, también de otro lugar, cuesta acá venir, porque no hay campo. Es, ¿m? Entonces, Dios nos permitió ese lugar por si estamos orando. Antes de viajar a Colombia, conversamos, ¿no?, con el dueño. Entonces quiere hablar con calma después de volver de Colombia. Entonces pronto con el dueño, si conversaremos, ¿no? Y oramos, ¿no? Para que Dios trabaje en su corazón también. Pido, ¿no?, los hermanos. Luego por la fe esta vez nosotros este año queremos arrancar, ¿verdad? ¿No? Trasladando de ahí un lugar más amplio, queremos predicar ese el evangelio para que llegue más familia, nuestra familia, más personas que no conocen todavía el evangelio. Luego, otro anuncio. Tenemos la 18ª, ¿no?, convocatoria para los nuevos seminaristas. Entonces, en Bolivia ahora grandemente Dios está trabajando, abriendo. Necesitamos fundar iglesia. Entonces, más ministros, más evangelistas, más ancianos, más diáconos, ¿no? Necesitamos. Ahí también estamos convocando los seminaristas y pido oraciones para que puedan ingresar. Invitamos a participar al CLF, ¿no?, que se realizará en Santiago de Chile desde 10 al 12 de marzo, con el pastor Moon Bom Shin de Corea del Sur. De Corea va a visitar un expositor. Luego pastor Daniel Ho de Perú, ahí va a compartir, ¿no?, evento CLF en Chile. Luego también campamento de inglés. Estamos invitando a los jóvenes hermanos. Luego otro, talleres de verano, campamento de inglés y danza para jóvenes en Santiago de Chile, ¿no? Como explicamos, ¿no? Campamento de inglés y danza en Chile. Invitación al Congreso de Líderes Cristianos a Atlanta, ¿no? 10 al 13 de abril. Entonces los hermanos quieren participar en CLF Atlanta. Casi, oh, 1000, ¿no? 1000 pastores del mundo van a reunirse. ¿Sí? Cada vez realizando CLF en Nueva York, en Estados Unidos, y más de 1000 pastores, líderes del mundo participaron. En esta vez el lugar cambió. Atlanta es, por eso, 10 al 13 de abril, Atlanta, primera semana, ¿no? Luego en segunda semana hay también en diferentes ciudades, hasta turismo está preparando Estados Unidos, los hermanos por la fe, intentando, podemos avanzar, participar. Invitamos, ¿no?, a este CLF. Luego, invitación al Congreso de Líderes Cristianos en Los Ángeles, 17 al 20 de abril. Primera semana es Atlanta, segunda semana, turismo en diferentes ciudades, ¿no? Luego, Los Ángeles, 17 al 20 de abril, Los Ángeles también pueden participar. Inscripciones abiertas a la Escuela de Teología, Good News Theology School. Mayor información, Evangelista Emilio. Ahora está otra vez inscripciones, ¿no? Está muy cerca, por eso rápido, ¿no? Los hermanos consultando puede inscribirse. Tenemos estudio bíblico con Pastor Ospak, ¿no? El Evangelio San Mateo, durante un año ya terminó San Juan, ¿no? Un año, ya gracias a Dios así transmitimos en toda parte de Bolivia. Entonces ahora nuevo estudio, el Evangelio San Mateo, desde anterior semana ya transmitimos a través de Cristo TV el canal. Entonces aquí dice, ¿no? Los martes 7 de la noche, los sábados 6 de la tarde. Cambió, era el miércoles, ¿no? Entonces ahora el martes 7 de la noche, el sábado 6 de la tarde por el canal Cristo TV, nivel nacional. También canal satelital también está transmitiendo. ¿Sí? Entonces los hermanos pueden promocionar, que escuchen, ¿no? Y siguen ese canal, Estudio San Mateo. Ya, todos los jueves a horas 7:30 tenemos la predicación dominical con Pastor Ospak, transmisiones en vivo a través de Facebook, YouTube y Aymara y Quechua, y con traducción también por internet, por Facebook, YouTube, los jueves. Entonces ahí entrando ustedes pueden ver, ¿no? Las prédicas de domingo, ¿no? Pastor Ospak. Luego además Aymara Quechua, ¿no? Está en traducción, los hermanos pueden usar, evangelizar. Luego los hermanos que deseen y hallado la gracia de la gracia pueden depositar su ofrenda en el alfolí, indicando que el sobre es para la iglesia de Cochabamba. La iglesia de Cochabamba compró un terreno centro de Cochabamba, pero poco falta devolver. Entonces, en esa obra los hermanos también pueden participar. Entonces, cuando pone alfolí, a eso yo quiero participar, ¿no? Ofrenda para compra del terreno de Cochabamba. Si luego también otro, tenemos la venta, los últimos calendarios de la Misión Buenas Nuevas está en librería, los calendarios, ¿no? Aunque está el nuevo año, ahora febrero, que poco tarde, pero ese puede regalar, ¿no? Un calendario regalando. En el calendario tiene los eventos, ¿no? Los eventos, actividad de la misión. Luego mostrando, preguntando, mientras explicando eso como el evangelio era evangelizar, puede evangelizar. Estos buenos materiales, calendarios, los hermanos pueden conseguir en librería. Los hermanos que nos visitan por primera vez y tenemos aula del evangelio. Aquí nosotros, nuestra iglesia, tenemos también no solamente cultos para los nuevos o primera vez está invitando, visitando, están esta mañana, o puede levantarse la mano. Primera vez por la invitación de mi familia, primera vez, tiene vergüenza, no, sí, no se siente vergüenza. Puede levantarse su lugar, puede levantarse su, para que conozca, ¿sí? Ya aplauso, aplauso, ¿no? Sí, está bien, sí, muy guapo, ¿no? Todos son muy guapos. Entonces los hermanos cuando vean pueden saludar, ¿no? Saludando. Luego también, ¿sí? Preguntando cómo está, puede compartir. Y luego último, terminando esa reunión, tenemos culto, terminamos cultos, reunión grupal ahora. Entonces en nuestra iglesia tenemos reunión grupal. Las casadas se reunieron siempre en esa zona, ¿no? Las casadas, ¿no? Luego los casados, esa zona. ¿Sí? Tiene que dar espacio, ¿no? Para que no moleste. Casados, jóvenes, luego estudiantes, tercera edad. También podemos reunirlos, reunión grupal. Luego los que llegaron primera vez pueden ayudar allá arriba, ¿no? Aquí, primer piso, preparamos aula del evangelio. Ahí algunas preguntas o también desea preguntar algunas cosas, ¿no? Después escuchar la palabra. Entonces los hermanos, terminando todo, puede guiar. Aquí primer piso habla del Evangelio para que puedan escuchar. Luego, hoy día no hay ceremonia de entregar certificado de graduación, ¿sí? Entonces de escuela teología, ¿verdad? Entonces encargado evangelista Emilio, invitaremos. Sí, buenas tardes, hermanos, hermanas. Y hoy, ¿no?, por la gracia de Dios, vamos a hacer la entrega, ¿no?, a los alumnos graduados, ¿no? Ellos han cumplido 2 años de estudio, son 22 materias y en verdad estamos muy, muy agradecidos a Dios, ¿no?, porque a pesar de las dificultades, también de las situaciones económicas, pero estos alumnos de la Escuela de Teología Buenas Nuevas de los Estados Unidos y nos han brindado también las clases virtuales, ¿no? Entonces aquí de La Paz tenemos como 6 graduados de la primera promoción. Claro que al inicio iniciamos con 22 alumnos, ¿no?, pero en el camino han ido abandonando también, ¿no? En este tiempo queremos y también animarles a esos alumnos para que nuevamente y puedan tomar las clases. Entonces, como primer alumno, vamos a invitar al alumno que ha cumplido, ¿no?, los 2 años calendarios con las 22 materias, ¿no? El hermano Freddy Chávez vamos a invitar y va a hacer la entrega aquí el director de la Escuela de Teología Buenas Nuevas de Bolivia, el pastor Andrés Lim. La Escuela Buenas Nuevas, la Escuela de Teología Buenas Nuevas da certificado de graduación, febrero del 2023, se certifica que Rómulo Freddy Chávez Navarro ha completado todos los requisitos para graduarse de la Escuela Good News Theology. Es por esto que se le otorga este certificado de graduación. Entonces vamos a dar al director. También invitamos a la estudiante Rosa Eulalia Maldonado Ramírez. También la Escuela de Teología Buenas Nuevas da el certificado de graduación, febrero de 2023. Se certifica que Rosa Eulalia Maldonado Ramírez ha completado todos los requisitos para graduarse de la Escuela Good News Theology. Es por esto que se le otorga este certificado de graduación. Sí, también invitamos a la estudiante Patricia Vilca Chipana. La Escuela de Teología Buenas Nuevas de los Estados Unidos da el certificado de graduación, febrero de 2023. Se certifica que Patricia Vilca Chipana ha completado todos los requisitos para graduarse de la Escuela Good News Theology. Es por esto que se le otorga este certificado de graduación. Va a ser entrega al director. Sí, invitamos también a la alumna Flora Marleni Machaca Pilco. La Escuela de Teología Buenas Nuevas de los Estados Unidos también certifica a la alumna Flora Marleni Machaca Pilco. Quien va a hacer entrega de ese certificado es el director. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, felicidades a los alumnos graduados. Sí, todos los hermanos también pueden inscribirse, ¿no? Ese Good News Theology School va a ayudar la vida de creencia. Luego ustedes son siervos de Dios. Luego la misión también, ¿no? Hoy día, desde hoy día, nombramos, ¿no? 12 evangelistas. Entonces era seminarista Juan Carlos, que está dirigiendo en la iglesia de Oruro. Luego seminarista José Poma, desde hoy día, ¿no? Nombramos, ¿no? La misión Buenas Nuevas, son evangelistas. Entonces los hermanos también felicitando para que puedan predicar fuertemente el evangelio. En caso de evangelistas solo nombramos, ¿no? Desde pastor anciano hacemos posición de manos, ¿sí? Por esto, si desde hoy nombramos, ¿no? Evangelistas. Luego oren, ¿no? Porque necesitamos más ministros, siervos para Bolivia. Sí, muchas gracias. Entonces ahora reunión grupal terminamos, hermanos. Amen.